Ҳаҭыр зқәу, иахьа амилаҭтә университет ахь имҩахыҵыз зегьы. Ҳаҭыр зқәу сыстудентцәа, сырҵаҩцәа. Иахьа абри азҵаара ҳазхәаԥшуа даараӡа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы крызҵазкуа усуп. Ҳара ҳҵараиурҭа 247 шықәса ипедагогикатә институтны иҟан, нас 42 шықәса иуниверситетуп. Ҳазхысыз, ҳазҭысыз зегьы ижәдыруеит, ҳәарада, аха иҳалшоз зегь ҟаҳҵон. Аибашьраангьы ибзиан рхы аадырԥшит сыстудентцәа, сырҵаҩцәа. 94-ҩык ҭахеит. Ҳәарада, иахьа уажәраанӡа иҟаҵоу маҷӡам, иҟәнаҳшьаӡом, аха иҟаҵатәу иаҳа ирацәоуп. Џьорџь Меид иҳәеит, аԥсуа бызшәа иаҿиарц шәҭахызар, шәцәажәала, уи иашоуп. Аха иаҳа еиӷьны иҳәеит Руслан Бебиа. Уи иҳәеит, амаалықь ацәажәара иҽаназикуа убысҟан иаҳауазароуп иара ибызшәа, иани иаби, мамзаргьы иаб мацара иоума, иан лоума, аԥсуа бызшәа иаҳауазароуп. Нас иуадаҩхоит ари абызшәа ацара диашоуп. Иага онлайн ҟаҳҵаргьы, офлайн ҟаҳҵаргьы, абри ҳхаҟны иааганы даҽа ԥсыхәак шыҟам ҳдыруазароуп. Аамҭақәа еиуеиԥшым ҳрылсхьеит. Ижәгәалашәоит, аԥсуа литература патриарх Дырмит Гәлиа иҵакыра аԥсшәа рыздырӡомызт. Ирацәаҩны иҟан аԥсуа интеллигенциа хаҭарнакцәа рхәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡомызт. Усҟан иҟан аамҭа аԥсуа бызшәа арепрессиа анҭагылаз. Аха иахьа иҟалеи? Ихьызи? Ихьыз убриоуп, абырг даныҟоу убри игәалашәоит убри аамҭақәа. Издыруада, урҭ аамҭақәагьы хынҳәыр ҳәа дшәоуп. Убри аҟынтә иҵалааит аурыс бызшәа, иҵалааит англыз бызшәа, значит, аԥхьаҟа издыруада џьара ҭыԥ бзиак иоур ҳәа. Абас ҳхәыцуанаҵы, ԥхьаҟа ҳазцаӡом. Азакәан, абри аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан ҳпарламент иаднакылаанӡагьы ҳаҿын ҳара абри атема иахьа ҳазхәаԥшуа. Иааҳартит аԥсуа бызшәа иаԥсуам школ аҟны акафедра. Аха ашколқәа рҟны, аурыс секторқәа рҟны сааҭк ауп мчыбжьык ахь, ииашаӡам. Иааҳартит, шамахамзар, азанааҭқәа зегьы рҟны аԥсуа сектор. Абитуриент данҭало аԥсуа сектор ахь, ҳәарада, уи аԥышәара иҭиуеит. Аурыс сектор ахь, аерман сектор ахь аиҿцәажәара дахысуеит. Ҵакыс иамоу убри аиҿцәажәара убри иоуп, хгәыԥкны иаҳшоуп. Иззымдыруа, Хар амамкәа издыруам, ибзиаӡаны издыруам. Ҳахьахәаԥшуа, иаҵахоит абри аиҿцәажәараҟны аԥсацәа. Нас иаԥаҳҵеит аҟәша. Ԥсышәала апрограммақәа, арҵагатә шәҟәқәа, ажәарқәа, 160 абарҭ еиқәыԥхьаӡаз рҟынӡа аԥаҳҵахьеит. Ҳаԥхьаҟагьы ҳаангыларц ҳҭахӡам. Ҳара ҳдиаспора, раԥхьа иргыланы аԥсуа диаспора Ҭырқәтәыла аҳәара ҟарҵеит. Абри аҩыза апроект шәадгыл, иарбан ҳәа, аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәара. 70% абри апроект иаҵанакуаз аусқәа наҳагӡеит. Валери Шьалуа-иԥа абра дыҟоуп ҳәа сыҟоуп, Аршба убысҟан дахагылан абри азҵаара, абри апроект акоординациа. Есымша иҳауан афинанс цхырара абри апроект анагӡара азыҳәан. Нас иџьоушьаша лингвистк диԥсахын, ахәда аахырҵәеит ари апроект. Нас ус иҳаӡбеит алингвистикеи аинформациатә технологиақәа рцентр ааҳартып ҳәа. Апрезентациагьы мҩаԥаагеит. Уи ацентргьы рацәак ҵуам аусура иалагеижьҭеи, аха иҟарҵаз маҷӡам. Убри ацентр ауп иахьа афорум еиҿызкааз. Гәык-ԥсыкала ҳазнеип зегьы абри азҵаара. Мамзар ҳусқәа башахоит. Шәрыхәаԥши, Қарҭаа иҟарҵо. Аԥсацәа ҳрыцхраароуп, иԥсуеит аԥсуа бызшәа, ҳрыцхраароуп ҳәа аусура иаҿуп. Аха ҳара иҳахьи? Даара ибзиоуп, иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба дуӡӡа ифонд еиҿнакааз агәыԥ, уа иарбоу, значит, аматериалқәа уи абри ахәыҷбаҳчақәа рҟны, значит, иҟоу ҳхәыҷқәа рзыҳәаноуп. Ибзиоуп. Аха ицәгьамызт ҳара ҳаметодистцәагьы иразҵаар. Иҟоуп ауаа даараӡа зыхьӡ наго аҭҵаарадырраҟны, аха уи иаҵанакӡом, амни ахәыҷы иԥсихологиа иара идыруеит ҳәа. Сара уажәы салацәажәом ааигәа аԥыза-министр ииҳәаз азҵаара, значит, оптимизациа, акадрқәа роптимизациа. Уи, Аслан Георги-иԥа, ари азҵаара ӡбатәуп. Џьара чиновник дашьҭар, нас ауниверситет аҟынтәи иҭаххоит, апрактика иаҳнарбеит ауниверситет аҟынтәи акадрқәа. Нас иҟоуп убри аҩыза аструктурақәа, ҳастудентцәа ирылшо, ҳаспирантцәа ирылшо, ҳҵарауаа ирылшо, иаҳа азҿлымҳара аҭахуп абарҭ азҵаарақәа уажәтәи ҳнапхгара раԥхьа. Убри аҟынтә сара еиҭа знык исҳәоит, даараӡа иҭабуп абра иахьа ауниверситет аҟны шәахьмҩахыҵыз, ари шәара шәхәышҭаароуп зегьы, шәара шәтәоуп. 1237-ҩык апедагогцәа, ҳауниверситет иалгаз, ҩышықәса аус рымуит азыҳәан адиплом рмоуӡеит. Арахь иҳаҳауеит 500-ҩык рҟынӡа рҵаҩцәа гуп ҳәа. Аусура аҭахуп. Аҵара аминистррагьы ишәырӷәӷәа абри азҵаара. Ианаарышьҭуа, целевой заказ ахьӡуп, ԥсышәала рацәак иузҳәом, агәкы ауп цель, аха убри аҟынтә ианаашәышьҭуа ижәдыруазароуп, даналго аҭыԥ имазароуп. Арахь иаауеит ашәҟәқәа. Дааит, аха аҭыԥ ҳамаӡамызт. Аҭыԥ заанаҵы шәазхәыцлоуп. Сынтәа сыздырам, иаԥаҳҵо абри адкылара, абри целевой заказ ахьӡала иаԥаҳамҵо. Сыздырам, макьана иҳмыӡбац, аилатәара ҳамаӡамызт. Нас ианалго, есымша иаауеит абри араионқәа аҟәша, аҵара ҟәша аиҳабацәа. Сынтәа аӡәызаҵәык лоуп иааз. Аҟәа ақалақь аҵара ҟәша аиҳабы. Ари закәи? Ас, баба, ԥхьаҟа ҳазцом. Урыстәылагьы ацхыраара иаҳҭахуп иҳауарц, аха иҳауӡом. Иҟоуп аиқәшаҳаҭра ду аҟны: «Россия помогает в развитии государственного языка». Россияне не будут помогать нам в грамматике там и так далее родного языка. Это наша прерогатива. Их помощь абсолютно в другом. Аурысшәахь саниас, исгәалашәар, ишәгәаласыршәарц сҭахуп. Асеминарқәа мҩаԥысуеит, уи бзиоуп. Аха семинарк аҟны Москватәи ауниверситет, апедагогикатә университет апрофессор ус лҳәеит: «Дистант — это не образование, это средство коммуникации. Это великое достижение человечества. Компьютеры и так далее». У меня тоже есть пять-шесть работ именно по теории компьютеров. Но правильно говорят, нет ничего практичнее, чем хорошая теория. Абри аҟынтә здесь возможности этого дистанционного образования надо немножечко пыл поумерить. Я звоню своему другу Виктору Антоновичу Садовничу, говорю: «Виктор Антонович, ну как дела?» Он говорит: «Мрак». Аккуратно надо в этом вопросе. Мы вынуждены были во время пандемии. Это да. Но дальше вот цепляться за эту форму не надо. Пандемия не сразу пройдёт, но мы смогли же 70% студентов обучать офлайн. Нам помогала кафедра медицинской биохимии, наша кафедра. Да. Вот точно так же мы должны друг другу помогать во всех остальных делах тоже. И в заключение маленькая, так сказать, на память приходит мне. Вот здесь, в этом здании, когда был КИСХ, профессор агрономам читает лекцию, а какой-то студент на первом ряду всё время ему мешает. Он один раз его остановил, второй раз, потом третий: «Ну-ка встань!» Вот слушай, ты сейчас меня не слушаешь, а придёт время, ты будешь главный агроном колхоза. А радио с утра кричит: ураган надвигается, ужас, на море смерч. Тогда что будешь делать? Выключу радио. Вот мы часто выключаем радио, а надо бороться. И не власть всё время ругать, а себя увидеть, что ты делаешь на том месте, которое тебе поручено. Абзиара шәымазаат, еиҭазнык исҳәоит, ҽаанбзиала шәнеилаат, шықәсык анцалак еиҭа имҩаԥаҳгоит арҭ арҩыза афорумқәа, ҳарзыӡырҩып иахьатәи иқәгылараны иҟоу ҳколлегацәа. Шәусқәа маншәалазаат, агәабзиара шәыцзаат. Ажәа иаҳҭап Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа шәызлацәажәо азҵаара ҳажәлари аԥсуа ҳәынҭқарреи рзы ихадоу азҵаарақәа ируакуп. Ирҳәоит, ажәлар ыҟоуп ҳәа зхатәы бызшәа зҳәо дыҟанаҵы. Сара абри иацысҵар сҭахуп даҽакгьы. Аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟазаауеит аԥсуа бызшәала ицәажәонаҵы, ҳҳәынҭқарра аԥсшәа аханаҵы. Сара агәра ганы сыҟоуп ус наунагӡа ишыҟало, аха уи азы иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Ари аус азы рылшарақәа еибырҭароуп аҳәынҭқарра анапхгара, аҵарауаа, аҵара-ааӡара знапы алаку аҭаацәа. Ари зыӡбара уаҵәахьы иахыгатәу усӡам. Иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, апрогресс иналаргыланы, зхыԥхьаӡара маҷу ажәларқәа рзы ирыцу ашәарҭарақәагьы рацәоуп. ЮНЕСКО иҟанаҵо алкаақәа рыла, есымза адунеи аҿы ииаӡаауеит ҩ-бызшәак. Иахьа ҳара иҳамоуп иахьыԥшым аҳәынҭқарра, уи ҳажәлар рзы иҟалароуп хеиқәырхарҭас. Ҳҳәынҭқарра уи ҳаҩноуп, уи аҩныҵҟа ҳажәлар ҿиароуп, иӷьацароуп, уи аҩны иҩныҩлароуп еснагь ҳхатәы бызшәа. Ҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәа Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәа анакәха, уи рхы иадырхәалароуп аҳәынҭқарратә институтқәа. Иҟаҵоу маҷӡам, аха аамҭа иаҳнарбоит уи шазымхо, иҵегь агәцаракра шаҭаху. Хаҭала сара сацклаԥшуеит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҟны аԥсуа бызшәа ахархәара амазарц. Аԥсны Ахада иусура иазкны ицо ажәабжьқәа еиқәдыршәоит аԥсышәалеи урысшәалеи. Ахада исаит аҟны лымкаала хылаԥшра амоуп аԥсуа даҟьа. Аҳәаанырцәтәи асасцәа ансыдыскыло, жәларбжьаратә аиԥыларақәа анымҩаԥызго, схы иасырхәалоит аҳәынҭқарратә бызшәа. Иҟалап уи маҷуп ҳәа зыԥхьаӡо дыҟазарцгьы, аха амаҷи амаҷи еицыланоуп ишыҟало аус ду. Адҵа рысҭоит егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәагьы абри ихадоу азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭаларц. Абри аус аҟны зегь раԥхьа иргылан иаҳҭахуп шәара аҵарауаа шәыцхыраара. Ҳаицазхәыцып абызшәа аҿар радыԥхьаларазы, уи агәыбылра дыркразы иҟаҵатәу мҩақәас иалхтәу, иахьырмариатәу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алингвистикеи аинформациатә технологиақәа рцентри еиҿыркааз иахьатәи афорумгьы убри азҵаара ауп изызку. Ишәзеиӷьасшьоит қәҿиарала аусура, аихьӡарақәа, аманшәалара. Абра ауниверситет аҿы сыҟоуп, итәоу аҵарауаа шәоуп, астудентцәа шәоуп, еиҳарак астудентцәа рахь исҳәар сҭахуп, есымшагьы ишәгәалашәыршәала Баграт дуӡӡа иажәақәа: ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа, аԥсшәа бзиа збоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа иқәилааит Аԥсынра. Уважаемые друзья, в выступлении ректора было затронуто несколько важных вопросов. Конечно, Абхазский университет Это единственная масштабная кузница для наших кадров. В университете создаётся на протяжении многих лет наша национальная культура, формируется наша элита. И от того, как будет поставлена работа в университете, очень много будет зависеть. Мы за короткое время, что я провёл в кабинете ректора, обсуждали несколько вопросов. Олег Алексеевич, я вас прошу подготовить документ, объёмный такой, в котором вы изложите все ваши тревоги, все ваши проблемы, и что нам нужно сделать для того, чтобы эти проблемы были решены. Хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп, усоуп са ишызбо, ирацәоуп, ҳәара аҭахума, иҳамоу апроблемақәа, аха ахшыҩ аҭан ҳаизнеир, аҵарауааи ахшыҩ змоуи аламыс змоуи ауаа ҳрызхәыцыр, алҵшәа бзиа ҳауеит. Иҭабуп ақәҿиарақәа, аманшәаларақәа шәанашьоит. Абзиара шәзаалап. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарратә университет аректор, ҳаҭыр зқәу ҳколлегацәа, ҳаҭыр зқәу ҳаизара иалахәу зегьы, иаҳзыӡырҩуа зегьы. Иахьа ҳазлацәажәараны ҳаҟоу ҳбызшәа, ҳаԥсуа бызшәа ауп. Иахьазы хымԥада иӡбатәны иаҳзышьҭоу, даара актуалра зҵоу, зымыӡбара азин ҳамам азҵаарақәа. Аԥсҭазаараҿы ус иҟоуп, иахьеи-уаха иааиԥмырҟьаӡакәа иӡбалатәу азҵаарақәа уаҩы данырхаргалалак, урҭгьы умыӡбар ҟалом, ҳәарада, крызҵазкуа, ажәлар етноск аҳасабала рхеиқәырхара змадоу апроблемақәа, хаха еибашьра акәымкәа, абжьааԥнытәи аҭагылазаашьақәа раан, ушьҭан, уаҵәы, ԥыҭрак аашьҭахь ҳаныманшәалахалак, иҳаӡбаргьы амуеи ҳәа ушгәыӷуа, иумбаӡакәа иаармарианы зыӡбара иацы иалшоз, иахьа иаҳа иуадаҩу, уаҵәы зынӡа ӡбашьа рмоуа ианыҟало. Рыӡбара уадаҩхоит абжьааԥны зынӡа хьаас иумкыша, инамҩатәны иуӡбаша зҵаара ссақәагьы. Баша ирҳәомызт нас адырцәа аамҭеи аҭыԥи ҳәа, ианаамҭоу иузыҟамҵаз, хыԥҽыгаханы иуԥылар ауеит. Ишдыру еиԥш, иахьа имҩаԥааго алингвистикатә форум гәыцә хадас иамоу алингвистика азҵаарақәа роуп. Ари алингвистика шәара ижәдыруеит, еихшоит абас: аҭҵаарадырра алингвистика, ари атеориа азҵаарақәа ҭызҵаауа ахәҭа, ахархәара алингвистика, теориала иҭҵаау аԥсҭазаараҿы ахархәашьа амҩақәа рылхра, ари ахырхарҭа аҳәынҭқарра абызшәазы имҩаԥнаго аполитика ҵәашьа ҟаны иазыҟоуп. Апрактика лингвистика, теориала иҭҵаау, зхархәашьа мҩақәылхуа аматериал апрактикаҿы аус шауа гәаҭаны, ԥышәаны аларҵәара. Експериментла иԥышәоу абызшәа аматериал, атекстқәа, ажәаҳәа конструкциақәа уҳәа ҭызҵаауа алингвистика ахәҭа аемпириа лингвистика ҳәа изышьҭоу. Аԥсуа лингвистика аҭҵаарадырра аганахьала аҩаӡара даҽа милаҭк ахаҭарнакцәа русура лҵшәақәа ирылаҩашьо, имаҷушьо акәымкәа, гәадурала уахцәажәартә иҟоуп. Ҳаҭҵааҩцәа ирылдыршаз акырӡа ирацәоуп. Ҳаԥсны хәҭа ҷыданы излахәыз атәыла ду ари аганахьала аԥсуаа иаҳнаҭаз алшара хәы змам акоуп. Еиҵаанаҵеит иахьа ҳаибаркны ҳазмоу ҳаҭҵааҩцәа дуқәа, даргьы еиҵарааӡеит рдырра змардаз абиԥарақәа. Ари ҭоурыхлагьы, ԥеиԥш мҩангарак аҳасабалагьы амилаҭ хдырра иашьагәыҭоу мҩа дууп. Иахьа ҳазлацәажәо ҷыдала ахархәара алингвистикаҿы, нас апрактикаҿы абызшәа ахархәарази аларҵәарази иҳамоу апроблемақәа роуп. Иҟоу араҟа ԥхьаҟа ҳазмышьҭуа ԥынгылақәаны, урҭгьы еихшаны ирыхәаԥшлатәуп. Иҟоуп атеориа иахьыԥшу, ҵакыла аклассикатә ҭҵаарадырра ду аганахьала уазнеиуазар, жәаҳәарада логикала еибарку, ирҵабыргу азнеишьақәа. Сызҿу аԥсуа графика аабыкьа иаланагалаз анбан ҿыцқәа гәы-гәы-гәы, ӷәы-ӷәы-ӷәы рыӡбахә ауп. Абызшәазы аҭҵаарадырра излаҳәо ала, ари логикала аҵаҵӷәы змоу акоуп, азнеишьагьы ырҵабыргуп теориала, ахархәара змоу ҳаԥсуа графика иамаз агха ханарҭәааит, хымԥада, иахьа шьҭа уи лымкаала инарҭбааны алацәажәара иаамҭаӡам, иаҭыԥӡам, аха атәы ҳамҳәаргьы ҟалаӡом. Иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, хшыҩзышьҭра зумҭар амуа даҽа знеишьакгьы. Анс, арс акәны иҭышәынтәалахьоу аграфикақәа шьаҭанкыла рыԥсахра, уи аҩыза аметаморфоз ашьапҿаршәқәа ҳара аԥсуаа лахьынҵас иҳаман, ишыжәдыруа еиԥш, изныкымкәа, иҩымтәымкәа. Мамзаргьы хәҭакала рыԥсахра, ари ианакәызаалак ичмазараны иахнагоит абызшәа, абызшәа ахархәаҩцәагьы ихыԥҽыганы ирзыҟалоит. Ари аганахьала ҳахәаԥшуазар, иҳамоу иахьа апрактикаҿы? Иахьазы ари ачымазара ишцацҵәҟьоз имцозаргьы, аԥсуа хархәаҩцәа рырымӡаа лыԥхала ирхыргеит узҳәаӡом. Шәахәаԥш, абар, зегьы ижәбарҭоуп, еилаԥсаны ахархәаҩцәа рӷьырак рҩышьа форма шыҟалаз. Ас изыҩуа, абызшәа рацәак знапы алакым рымацарагьы ракәӡам, арҵаҩцәагьы, аҵарауаагьы, ҳинтеллигенциа иаҵанакуа аӡәырҩы агха рыхьуеит, нас иаҳҳәараны иҟоу иарбану? Ари еиҭасҳәахуеит, амалахазгьы иаанагаӡом изхәыцыз акы харыхьит ҳәа. Ари иаанаго атеориа алогикеи апрактика азакәанқәеи маҷк иаҳцәеилаҩашьеит ауп. Ус иҟалеит нас. Ганкахьала ҳаигәырӷьалароуп ҳара аԥсуаа ас иҵауланы ихәыцуа аҵарауаа дуқәа ахьҳамоу, уи анцәа иџьшьоуп, аха иаҳхараны иҟоу арбану? Абри аналагалахах, ахархәашьа ырмарианы ахархәаҩцәа реилыркаара зуалыз акгьы рзаԥшьымгеит ауп. Иаҳҳәап, зегь реиҳа еимариаӡоу асхема, фынбанк, фышьҭыбжьык, ажәеицааирак, фҳәоук зҳәаз еиԥш, ирмариаӡаны амодель ҳдырбазҭгьы, ахархәаҩцәа ишыҩтәу, ԥаса ишаҳҩуаз, иахьа ишыҩтәу. Ари имариаӡаз усын, даара хшыҩ дуӡӡаӡагьы аҭахны иҟаӡамызт, ресурсқәагьы ақәӡомызт. Ателехәаԥшраҿы, аусбарҭақәа, ашколқәа рҿы уҳәа зехьынџьара адгьылақәа рзаарыгӡа агәаларшәага кьаҿқәа ахархәара рыҭазҭгьы. Абас ма абри иашьашәала аиҿкаара ус мариаӡакәа ахьыҟамлаз ирыхҟьеит иахьа уԥсызар маҷу агха бааԥсқәа рыҟаҵара, еилартата анаҩышьа формақәа. Иахьазы ахьӡқәаҵәҟьа иакәымла ииашамкәа ианаҳаҩуа рацәоуп. Гәыдиса, Гәудиса, Гәдиса. Гәрам, Гәырам, аҳәарагьы уадаҩуп, анҵырагьы еилаԥсахеит. Абри анаҩсан, ну, ари аԥхьан исҳәаз амодельқәа ԥаса ишаҳаҩуа даҽа ишыҩтәыз ҳәа иаҳдырбо, излаҳдырбашаз амодель мариа ҳәа сызҿу, уи адагьы иҟаз, уи адагьы ҳазызхәыцшаз амодельқәа рацәаӡаны иҟоуп, ҳәарада, ирызхәыцмызт акәымзар, хкы-хкыла амодель маншәалақәа ахархәаҩцәа ирыдгалатәын. Ахархәара алингвистика иамоу хәҭа дуӡӡоуп, ишыжәдыруа, абызшәа арҵара аметодика. Абраҟагьы ицәырҵуеит адилемма. Дырҩегь гәахәара дула угәеизҳаны узыхцәажәаша акәны иҟоуп, ари лымкаала сара референцс еснагь схы иасырхәалар сҭахуп. Ҳбызшәадырра аҳаракыра, аҵаулара, ахаҭарнакцәа дуқәа шҳамоу, урҭ ирылшоз зегь ҟарҵон иахьа уажәраанӡа ҳбызшәа аҭҵааразы аӡәы иҵамхеит, ҳҵарауаа рус мҩаԥыргон, иахьагьы иаҿуп. Абра ицәырҵуеит аметодика азҵаара. Арҵареи аметодикеи рус аиҵхара уалны издуу, аҳәынҭқарра ауалафахә абри азы иззылбаанашьҭуа аусбарҭақәа русура лҵшәақәа апрактикаҿы ахархәара аиуроуп, ари аксиомоуп. Ииашоуп, ара перманентно ҳәа шырҳәо еиԥш, уажәы-уажәы ицәырымҵыр рулаӡом, макьана цқьа иҭышәынтәалам амоментқәа, абызшәа ахархәараҿы зны-зынла атеориа аҿагылоума ҳәа ззуҳәо ауазҵаарақәагьы, уи азы еснагь иалшоит, иагьахәҭоуп ахеилакра атеоретикцәеи аметодистцәеи апрактикцәеи злахәу. Иахьазы хьысҳараны иҟоу зегь рахьтә зегь реиҳа ихадароу аҭҵаарадырраҿы иҟоу аԥҟарақәа, кьыс рымҭакәа, ирмариан акәӡамкәа, аҵаҩы имырхьаакәа, еиликааратә акәымкәа, иҭызҵааз ԥҟараны ишаԥиҵаз, имырҵысӡакәа арҵара апроцесс ианалагалахо рацәоуп, аҭҵааҩ дуи аҵаҩы хәыҷи хшыҩла иҟароушәа. Абызшәақәа шаҟа удыруоу, ари арҵара апроцесс бжьнахуеит, игәыԥҵәаганатәуеит, изҵарц зҭаху игәахнаршәоит, еиҳа изымариоу даҽа бызшәак ахь дхьанарԥшуеит. Абызшәақәа шаҟа удыруа аҟара ирҳәоит, убеиоуп ҳәа, аха збызшәа згәахшәаз, мамзаргьы згәахҭыршәаз иаҵкыс ирыцҳау дарбану аԥсабараҿы? Иара аметодика ахаҭагьы ахаан зҽызымԥсахуа акы акәны иҟаӡам, егьа ибзиаӡазаргьы, аамҭа-аамҭала еиҭахәаԥшлатәуп, аелемент ҿыцқәа алагалалатәуп. Ҷыдала исҳәар сҭахуп дырҩегь, ҳара иҳамоуп аметодика знапы алаку аҟаза дуқәа, збызшәа зызгәыбылуа, иара убас уалны иусурҭаҿы уи ус издым, аха ус адызулогьы. Аха рыцҳарас иҟалаз, уалны издугьы издымгьы ируа русхқәа еимадаӡам. Ас аҟазацәа ресурсқәа рызнеира абзиарахь укылызго акы акәны иҟаӡам. Ҷыдала ари аусхк аӡбара зуалу институтгьы ҳамоуп. Ииашоуп, иҟазароуп шықәсы рацәала инаугӡалаша апроект дуқәа, аха иҟоуп иахьеи уахеи зыӡбареи зынагӡареи аҳәынҭқар иуднаҵаз азҵаарақәа, урҭ наҟ инаԥхьаҳәҳәаны, ҷыдала ресурсқәа зҭаху аусхкқәа рынагӡаразы аҳәынҭқарра шәхымсахгылара иашамзар ҟалап. Аметодика азҵаарақәа ирымадоуп атерминологиа азҵаатәгьы, абраҟагьы иҳамоуп апроблемақәа маҷымкәа. Абызшәа апотенциал ҳәаа змам мшынуп. Ари ҳара ҳбызшәазы ирҳәазшәа збоит сара. Идыру усуп, абызшәа аҟәҵәақәа зегьы дасу рфункциақәа рымоуп. Иҭышәынтәалоу атерминологиа ҳәа ззырҳәо, абызшәаҿы даҽакы иаламҩашьо, аилкаарақәа рымӡаа аҳәаа ақәҵара рзун абызшәа аилазаареи апроцессқәа уеилзыркаауа лексика ҷыдоуп. Абызшәа шаҟа ибеиоу аҟара, убри аҟара рымҽхак ҭбаауп иара иагәылоу терминологиара, ҳәаа ақәҵара зуа ажәақәа ргәыԥ. Ҳбызшәа абеиара, аилацашьа уазхәыцуазар, зны-зынла убас агәаанагара умоулар ауам, шамахамзар иалоу ажәақәа зегьы терминҵас иҟалар ауашәа. Ара ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа араӡара аҭахуп. Абызшәа апотенциали, иара иахьа иалшои, наҟ-наҟ иалыршатәуи реиларҩашьара иахьакәӡам укылнагар ауеит. Абри азгьы, иара убас ҳакәша-мыкәша адунеи абызшәақәа рҿы ицо апроцессқәагьы азгәаҭаны, мҩахәасҭак иаҳасабны изызхәыцқәоу атәоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп азеиԥш интернационал лексика, терминологиа алексика ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭара, аԥсуа бызшәа атерминологиа аиқәыршәареи аларҵәареи аан. Лымкаала уажәазы аҿырԥштәқәа рзааҭгылара иаԥсам, акызаҵәык иазгәаҭатәны иуԥхьаӡаша акы акәны иҟазар ҳәа уазхәыцыр ауеит, азеиԥш интернационал терминологиа инаваргыланы, ҳбызшәа алшарақәа зныԥшуа, ҳашнеи-шнеиуа, нас ушьҭан атерминологиа рызылшараны иҟоу ажәақәа ргәыԥ, ари еиԥш иҟоу ажәа цхыраагӡа ҳглоссариқәа ҳасабала иалагаланы агәылаҵара. Уажә ишәгәалашәозар акәхап ҳәа, сара лымкаала уажә сгәы иҭоу, ҳамзар иалоу амзақәа рыхьӡ, апаспорт азыҳәан иалаҳгалаз ажәа, убас егьырҭгьы. Абрахь иаҵанакуеит иара убас аҩышьа ԥҟарақәагьы. Иахьа ҳазлацәажәо азҵаатәы инамаданы ртәы умҳәар амуа иҟоуп хра злоу штрихқәакгьы. Ари иахьа ҳара аҭҵаарадырраҿгьы, апублицистикаҿгьы, ҳлитератураҿгьы, уимоу, адҩылақәаҵәҟьа рҟынгьы инамыцхәны иаԥсаӡамкәа, иахәҭаӡамкәа суффиксқәак рхархәара ауп. Иаагозар асуффикс -тәы. Ҳәарада, ари асуффикс иамоуп афункциа ҷыда, уи иара нанагӡоит, ҳара ианыбжьаҳуа, ианҳармыцхәуа рацәоуп акәымзар. Ҳаҭҵааҩцәа ари азҵаара иалацәажәахьеит, аҭыԥ азылырххьеит, аха ахархәараҿы урҭ аԥҟарақәа ҳрықәныҟәаӡом абжьааԥны. Имарианы изызҳәарыда абас, Аҟәатәи аспорттә шахматтә школ, амилаҭтә дырганҵаратә сахьанҵаратә ҟазшьарбага, амилаҭтә туристтә еилахәыра, ашәаҳәаратә акәашаратә, убас иҵегьгьы аԥхьарагьы цәгьоуп, аҳәарагьы уадаҩуп, аҩрагьы иашаӡам. Мамзаргьы иҭышәынтәалахьоу ажәеиҵааирақәа рыԥсахра. Иахьа ихҳаркәшеит ҳҵаратә шықәса, аҵара шықәс ҳәа иҟоу, уи ҳхы иаҳархәаны иахьа уажәраанӡа изаҳаԥсахуа дырра уадаҩуп. Иаҳҳәап, дырҩегьых иара асуффикс -тәы инаваргыланы, мчыла иавацаланы, иара афункциа тәым бызшәаҟны иназыгӡо асуффикс -лы ацырхыраара ҳанаҿу. Иаҳҳәап, иактуалтәу азҵаара, идеалтәу аԥҳәыс, аексперименталтә вокалтә ансамбль, убас иҵегьгьы. Мамзаргьы асуффикс -тәы ажәа агәылаҵара азеиԥш ԥҟара иалкьуа, традициала иахьаҭахым абас иҟоу ажәеиҵааирақәа рҿы: аҟәшатә шәыга, аҵаратә система, абызшәатә политика, аҭаацәаратә ԥышәа, арҿиаратә гәаҳәара, амҩатә машәыр, убас иҵегьгьы. Атәым бызшәа иазыҟазшьоу аформақәа аԥыжәара рыҭара, аԥсшәа иазгәакьақәоу иреиуоу ажәақәа ҵакыла ма даҽакала реидҳәалашьа аформа ԥшӡақәа иҳамоу рцынхәрас. Иҟоуп иҵегьы имариаӡоушәа иубо, избанзар урҭ рыӡбара баҩ алаӡам, ухахьы иааганы иурҿиар уҭахызар. Иаҳҳәап, иаҭахума ии ажәақәак раԥхьа аргылара, мамзаргьы о, мамзаргьы оу ажәа аҵыхәтәан аргылара. Ну, ара аҿырԥштәқәа аазго салагӡом, бызшәадырцәа ирдыруеит, егьырҭ шәаамҭа згар сҭахым. Аха апрактикаҿы иҳазмырҽеит акәымзар, арҭ азҵаара иссошәа иубо, аха ҳҩышьа бжьызхуа, ҳҳәашьагьы бжьызхуа азҵаарақәа ҳбызшәадырцәа ибзиаӡаны атеориаҟны аҭыԥ азылырххьеит. Махәҭа дууп иара убас ҷыдала апрактикаҿы алингвистика аматериал ахархәара, аиҭагара, аредакциа хықәкыла аҟаҵара, акорректура уҳәа аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы зада ԥсыхәа аҟам ауасхқәа. Даара рымаршәакны ирызнеилазароуп ажәаҳәаратәашьа, ацәажәашьа хкқәа. Иахьеи уахеи иҳаҳауа абызшәа еилаԥсара анаҩсангьы, аԥсшәа цқьаны, аԥсуа интонациа аԥсы ахаҵаны, шамахамзар, игаӡом телехәаԥшралагьы, радиолагьы абжьықәӷәӷәара анормақәа аҵара, иаҭахуп ҳәа абарҭ реиԥш иҟоу аԥсшәа иацәтәыму аилахәарақәа ҟамҵакәа, ицқьаны иаҳзырҳалараны изыхәҭоу аԥсшәа ахархәаҩцәа, аларҵәаҩцәа, аԥсышәала ажәабжьқәа ҳзеиҭазҳәо рцәажәараан. Зинтонациа мԥсахӡакәа аԥсшәа ианаалаз атәым ажәақәа еицакдырҳәара, иаҳҳәап, аинтерес, убас иҵегьгьы. Ажәақәа рҿы ҩыџьара-хыџьара абжьықәӷәӷәара иаҭахӡамкәа ахархәара, аҳәоуаҿы логикала иахьахәҭоу ишахәҭоу акәымкәа ишакәым абжьықәӷәӷәара ахархәара, убас иҵегьгьы. Аҭыԥ ҷыда ааныркылоит еиуеиԥшым адҩылақәагьы, аҩышьа ԥҟарақәагьы, иаҳҳәап, шамахамзар рлексикагьы, рформақәагьы, иаҳҳәап, рҩышьагьы. Аҳәсақәа, сара исыздырӡом ари захьӡу, иҟоуп азаҵә хыԥхьаӡараҿы аԥҳәыс, арацәа хыԥхьаӡараҿы аҳәса. Аҳәсақәа ҳәа шәнаԥшы-ааԥш, зехьынџьара шәылаԥш иҵашәо, аҳәсақәа, мамзаргьы аҳәсацәа. Абарҭ аҿырԥштәқәа роуп. Арҭ аԥсшәа ԥсабаралагьы ианаалом, ишьақәтәалахьоу аҩышьаԥҟарақәагьы ирҿагылоуп. Абарҭ азҵаарақәа ирышьашәало абызшәа азырхәанчо ахархәашьа еицакрақәа зегьы еимадоуп. Ҳбызшәа арҵареи ахархәареи знапы алаку рымчала шамахамзар зегьы ирызхәыцны ишьҭыхтәуп ацхыраара ҟазҵаша аметодика мариақәа. Еилкаау усуп, ибзиами адунеи аҿы арҭ апроблемақәа шырыӡбо ҳтәыла анҭыҵгьы ҳцаны иҟоу лабҿаба иаабаларгьы, аха збызшәала ҭырџьманда зацәажәара уадаҩу, напышьашәала зҳәаз еиԥш иуеилыркаауа аҵкыс хәарҭаралоуп иахьа аинформациатә хархәагақәа ирылҳаршаша ацхыраара ду ҳаҩны ҳшыҟоу, зны ҳбызшәа ҳанаҭо алшарақәа, ҳаҭҵааҩцәа иҳаздырхиаз атеориа аматериал шьҭыхны, ҳхатәы модельқәа азхәыцны, еиҿырԥшны иреиӷьқәоу алхны заа ҳхатәы система шьақәыргыланы, нас ҳара ҳбызшәа ззааигәоу, ма изцәыхароу, егьырҭ абызшәа системақәа ирымоу аԥышәақәа ахшыҩзышьҭра рыҭаны, ҳхы иаҳархәартә, ирҿаҳҵааша аелемент ҷыдақәа ралыԥшаарагьы иаҳа иаҳзымариахон. Иахьа хымԥада иахәҭаны иҳаԥхьаӡоит абарҭ азҵаарақәеи дара иреиуоу иҵегь апроблемақәеи рыӡбареи рыӡбашьеи, изыӡбашеи, ианыӡбахашеи, ишыӡбахашеи, иадгылашеи ртәы зныԥшуа иаатәу аконцепциа системак аҳасабала еиҿкааны, хкы-хкыла иҟаҵатәу аус хкқәа анырԥшны, дасу иуалу, илшо азгәаҭаны, иеишьашәало азҵаарақәа гәыԥ-гәыԥла еихшаны ишьҭыхны адкылара. Ари даҽакала иаҳҳәозар, тактика плануп, аха абжьааԥнытәи апланқәа излареиԥшым, абызшәа арҿиареи ахархәареи рпрограмма ду астратегиа ианрааланы, экстренно ҳәа шырҳәо еиԥш, ҳашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гогәуа иҳәашьала, иахәалак, иахәалак ҳәа зегь адгаланы, иахьазы даҽакала акәымкәа еиқәырхага цҳаны, иаци иахьеи уаҵәи рзы еимадаганы, ушьҭан иаҳзымыӡбартә ҳаилазхәаша азҵаарақәа рҭыԥ иқәҵаны, анаҩс иӡбатәқәоугьы ианраамҭоу иҳаӡбалартә аҭагылазаашьақәа рырманшәалара иазкуп. Ахархәара алингвистика аганахьала азҵаарақәа, азҵаара сцақәа ҳәа ззуҳәаша, аха ҳбызшәа зхыруа акыр ыҟоуп иахьа ҳаԥсшәаҿы. Абарҭ рҭыԥ иқәҵатәуп, хымԥада. Аха уаҩы изымаӡам уа ихырҵәагоу усӡам иҟоу, ара иаҭахуп ҩнапыкла аус иацура. Иҟоуп еилкаарак, контрапункт ҳәа. Абри аҟазшьоуп иамоу ганкахьала иахьа ҳбызшәа ахархәашьаҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Аԥсыбжьҭыга, ма еиқәырхаганы иҟоу ацҳа. Абас азаҳҳәоит ҳара иахьа иаԥшьаҳгарц иаҳҭаху, ҳазлацәажәарц иаҳҭаху иагу аконцепциа цҳак аҳасабала апроблемацақәа рыӡбареи анаҩс апроблема дуқәа рахь рыӡбарахь аиасра иамҩатәны. Абас зыӡбара акыр иаҳа имариоушәа иубо азҵаатәқәа инарываргыланы, иахьа ҳаамҭа ицәырнагеит азҵаатә дуӡӡагьы. Уи аинформациатә технологиақәа рыбзоурала аимадашьа, акоммуникациа формақәа роуп, информационно-технологически опосредованные коммуникации ҳәа изышьҭоу. Абызшәа ахдырраҿы зцәырызгаз, еиҳа-еиҳа зымҽхак зырҭбаауа, алингвистика амахәҭа ҿыц ду шьаҭас иазыҟалаз. Ари алингвистика амахәҭа ҿыц ахаҭагьы иерархиа ҳасабала махәҭа-махәҭала еиласоуп, иахьа абызшәа ахархәаҩ зда ԥсыхәа имам хырхарҭа дууп, ахархәаратә лингвистика узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Ари аформа бызшәа еиуеиԥшым аҟәшақәа иргәылалеит аҭҵаара, арҵара, ааӡара, ахархәара, абызшәа еиқәырхара, аларҵәара апроцессқәа ирымадахеит. Ари зҵаара дууп, еиҳараӡак зхархәара ареал дуум абызшәа еиқәырхараҿы, интернетла адагьы, усгьы зхархәара ареал адунеи аҿы акыр иҭбаау, доминантра зу абызшәақәа ирыҵымӡырц азы. Ҳара ҳзы абри адагьы ҳбызшәа зехьынџьара иаҳбо, иҳаҳауа, ҳанамыԥхьогьы, ҳхаҭа ианаҳамҳәо аамҭазгьы зегьы ҳлымҳа иҭаҩуа аҟаҵара еиқәырхага мҩаны иҟоуп. Иҟам ҳәа узҳәом иахьазы аԥсшәа ахархәара аларҵәара иазку аԥшьгарақәа, аха урҭ русура еимадаӡам, аӡә дызҿу аӡәы издырӡом. Иаҳҳәозар, ҳара ҳуниверситет аҟны аԥхьан ҳректор Олег Алықьс-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аԥхьа иааҳартит, уаанӡа абызшәа аполитика азы амҩаԥгара апринципқәа инарықәыршәаны, алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр. Ари ацентр хықәкы хадас иамоуп аԥсуа бызшәа арҿиареи ахархәареи, Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭақәа зегьы рҿы аԥсшәа аларҵәареи, аԥсуа бызшәа Аԥсны Аконституциа ишаҳәо еиԥш ҳәынҭқарратә бызшәаны излаҟоу инақәыршәаны. Иаҳҳәар ҳалшоит, ари пилот программак аҳасабала модельк иаҩызоуп ҳәа. Иара иаӡбо азҵаарақәа ирышьашәалоу рыӡбара зылшо аҵарауаа, аметодика знапы алаку, арҵара апроцесс иазҿлымҳау зегьы русура азыԥхьагәанаҭоит. Ацентр аструктуреи ахықәкқәеи ртәы уажәы исҳәом, ушьҭан шәҳалацәажәап иҵегьы. Уажәазы иазгәаҭатәу, иара аусураҿы планла иарбоу апроектқәеи, иахьа ҳаззыӡырҩраны ҳаҟоу ҳколлегацәа иҟарҵараны иҟоу ажәалагалақәеи, системак аҳасабала зегьы хшыҩзышьҭра рзуны еиднакылап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, иахьа ишьҭаҳхраны уалны иҳаду, уалс иҳаду иагу аконцепциа. Аконцепциа еиднакылароуп иара убас, аринахысгьы еицҿакны ҳбызшәазы хымԥада инагӡатәны иазгәаҳҭараны иҟоу аусхкқәа. Иҭабуп даараӡа. Абызшәеи иара иацу акультуреи ақьабзқәеи реиқәырхара азҵаара иқәгылоижьҭеи даара акрыҵуеит. Ари азҵаара ӡбатәны иқәгылеит амилаҭ маҷқәа зегьы рҿаԥхьа. Иара иазкны имҩаԥысхьеит аилацәажәарақәа маҷымкәа. Абызшәа аиқәырхара шаҭаху здыруа рацәаҩуп, аха ишԥа? Абызшәа ахархәара аҭара ауп еиқәырхашьас иамоу. Амилаҭ дырга ҷыдас иамоу иара злацәажәо абызшәа ауп. Хатәы бызшәала амцәажәара иаанаго амилаҭ хдырра лаҟәроуп. Аха ишԥашьҭыхтәу уи ахдырра? Апроблема иаҳагьы иқәгылеит аинформациатә технологиақәа рцәырҵреи рырҿиареи инамаданы. Ус анакәха, иԥшаатәуп абызшәеи аинформациатә технологиеи реизыҟазаашьа амҩақәа. Абызшәа аинтернет аҿы иҟалароуп. Арҵара апроцесс аиҿкаараҿы аԥыжәара рыҭатәуп аелектронтә рҵагатә ресурсқәа. Иахьа аԥсуа бызшәа иазку аматериал аинтернет аҟны аԥшаара уадаҩуп, ма зынӡа иауӡом. Аԥсышәала иҭыжьу ашәҟәқәа зегьы аинтернет иҭагалатәуп. 10 шықәса раԥхьа аԥсуа милаҭ иатәу ахәыҷы зҵаарас иқәиргылон, аԥсуа ажәа урысшәала ишԥаало? Уажәы азҵаара ахырхарҭа аҽаԥсахит, аурыс ажәа ԥсышәала ишԥаало ала. Ари афакт азҿлымҳара аҭатәуп абызшәа арҵараҿы. Иаԥҵатәуп итематикатәу аурыс-аԥсуа ицәажәо ажәарқәа, аиҭагара иазку атестқәа, ахәмаррақәа, убас егьырҭгьы. Сара срықәшаҳаҭым иахьа ҳбызшәа иаҳцәыӡит ҳәа агәкажьра ацны ицәажәо. Зегьыҵәҟьа ибзиоуп ҳәа аҳәарагьы иашам. Зегьы бзиазҭгьы ариаҟара алацәажәарақәагьы аҭахаӡомызт. Аха ҳара иҳамоуп ихьыԥшым аҳәынҭқарра, асахьаркыратә литература, аԥсуа хәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи, ауниверситет, атематикатә жәарқәа, аԥсуа жәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа, ажәаԥҟақәа, ацуфарақәа. Иаԥҵоуп акомпиутертә шрифтқәа, аԥсуа клавиатура адрайверқәа, еиҭагоуп имаҷымкәан амультфильмқәа. Маҷ-маҷ акәзаргьы, ицоит аелектронтә рҵагатә материалқәа ахәыҷтәы рҵагатә литературеи раԥҵара. Зегьы ирхадоу, иҳамоу, изгәы былуа, аԥсшәа бзианы издыруа, аинформациатә технологиақәа ирызҟазо, изызҳауа аҿар. Акыр ишьҭыҵыз аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала ахархәара астатус шыҳаракугьы, зкоммуникативтә цәажәаратә ҳәаақәа ҭбаау аурыс бызшәа еиҳаракгьы ақалақьқәа рҿы аԥыжәара ахьамоу иахҟьаны, иԥсыҽхәа иалагеит аԥсуа бызшәа аҿар рыҩныҵҟа ахархәара. Ҳхатәы бызшәа еиқәҳархароуп, уи зегьы аҵанакуеит ҳәа иӷьаҵәыӷьаҵәуа ауаа шыҟоугьы, урҭ рымч ақәхом макьаназы. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала аԥсҭазаараҿы ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны иҟоу аҭҵаарадырра знапы иану аусҳәарҭақәа зегь реиԥшҵәҟьа, аҭакԥхықәра дууп Аԥсны аҿар еиуеиԥшым азанааҭ хырхарҭақәа рыла иахьазыҟарҵо адыррақәа рхыҵхырҭатә ҭыԥ, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Иахьа аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак еиԥш ауниверситет аҿы астудентцәа дырҵара активла арҿиара амҩа ылызхыз хырхарҭоуп. Уи арҵара аметодика, абызшәа ззымдыруа ирҵара аԥҟарақәеи азакәанқәеи арҵашьа мҩақәеи рыԥшаара иазку педагогикатә маҭәароуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак еиԥш арҵара ақәкки ауснагӡатәқәеи хшыҩзышьҭра зуны, ауниверситет анапхгара аԥшьгарала афилологиатә факультет аҿы 2017 шықәсазы иаартын уи амаҵ азызуша, уаанӡа иҟаз аԥсуа бызшәа акафедра ашьаҭала иҷыдоу акафедра ҿыц. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала арҵаразы иҿио иалагеит ахатәы методика, уи иазышьҭаҵахеит атеориатә шьаҭа, арҵаразы иалԥшаахеит абызшәатә материал, ахархәагатә лингвистикеи асоциолингвистикеи, апедагогикеи аԥсихологиеи ирыдҳәаланы. Ҳкафедра амаҵ азызуа 23-ҩык арҵаҩцәа ихадоу ауснагӡатә рҿаԥхьа иқәгылоуп аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак еиԥш ауниверситет аҿы иҟоу азанааҭқәа зегьы рҿы изызҳауа аҿар дырҵара, аҭҵаарадырреи арҵара апрактикеи рылҵшәақәа рышьаҭала. Араҟа аԥсуа бызшәа арҵара мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭа аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәак аҳасабала афакультетқәа зегьы рҿы арҵара, аҩбатәи ахырхарҭа аԥсуа бызшәа аҩбатәи бызшәак аҳасабала дырҵара. Уахь иаҵанакуеит абызшәа аԥсыҽны издыруа, зынӡа иззымдыруа, хар амамкәа издыруа. Иахьа аԥсуа бызшәа хыхь ҳаззааҭгылаз аҩхырхарҭак рыла арҵара алзыршаша арҵагатә материал аԥҵоуп ауниверситет аусзуҩцәа, аҵарауаа рымчала. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аԥсуа бызшәа ахатәы бызшәак еиԥш арҵара иазку арҵага шәҟәқәа ааба, аԥсуа бызшәа ззымдыруа ирҵара иазку арҵага шәҟәқәа фба, ажәарқәа, иара убас ажәар маҷқәа, аԥсуа бызшәа арҵара иазку аметодикатә ҭҵаамҭақәа, хыԥхьаӡара рацәала аметодика-практикатә статиақәа. Аха иахьатәи ҳаамҭазы зҽызыԥсахыз аимадара асоциали аҭоурыхи рконтекстқәа иҳаҵарҳәоит арҵагатә материал азнагашьа аформа ҿыцқәа, арҵаратә процесс ралагалара шаҭаху. аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала астудентцәа дырҵараҿы хшыҩзышьҭра зутәхеит експериментла иԥышәоу абызшәақәа дырҵара апрактикаҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшхьоу ҳәа иԥхьаӡоу аҿыцлагаларақәа, аҿыцԥшьгарақәа. Убри инақәыршәаны ҳусугатә программақәа акыр аԥсахрақәа рныԥшит, иаагозар, уаанӡа аԥсуа секторқәа рҿы инарҭбааны ҳхы иаҳархәоз аиҭагара грамматикатә методала аграмматика иазкыз атеориатә материал арҵара ахаҭыԥан иалаагалеит азанааҭ иадҳәало иҷыдоу ажәар, атерминқәа, азанааҭтә дыррақәа ԥсышәала ирызҭо атекстқәа, адискуссиақәа, ақәгыларақәа ҳәа убас егьырҭгьы. Ҳазымхәыцыр амуа иҟалеит аԥсуа жәлар ркультуреи аԥсуа бызшәеи еимаданы рҵареи рдырреи захьӡу арҵаратә принцип. Абызшәа амилаҭ культуратә ҷыдарақәа, атәыладырра аспект аԥсуа бызшәа ззымдыруа ирҵараҿы, азеиԥш тәыладырреи алингватәыладырреи. Маҷ-маҷ акәзаргьы арҵаратә процесс иалаагало ҳалагеит еиуеиԥшым арҵашьа формақәа, иаагозар апроект методика, амаҭәарқәа аамҭак ала реицдырҵара ҳәа изышьҭоу арҵаратә модель. Аԥсуа бызшәа хатәы бызшәак еиԥш изҵо астудентцәа рхатәы бызшәа аҵара иабзоураны ироуеит, насгьы ишьақәдырӷәӷәоит дара рзанааҭтә дыррақәагьы. Араҟа урҭ аки-аки хеибарҭәаауа иҟалоит. Астудентцәа рхатәы бызшәа адырра, агәыбылра, рпрофессионалтә зыҟаҵара иаҳагьы иханарҭәаауеит, иацхраауеит. Астудентцәа иалырхыз азанааҭ ахырхарҭала ироуз адырра ҳаракқәа ҳбарҭахеит аҩбатәи акурс аҿы имҩаԥгаз аҳәынҭқарратә ԥышәарақәеи иаарту алекциақәеи. Изҵаара хаданы ҳкафедра аусзуҩцәа рҿаԥхьа лассы-лассы ицәырҵуа акоуп азҵаара: иарбан? Иарбан қәку арҵараҿы ихадароу? Иарбан рҵагатә материал ахәкы инақәыршәаны астудентцәа ирыдгалатәу? Иарбан лҵшәақәоу иҳарҭо астудентцәа рбызшәатә дыррақәа азгәаҭаны еиҿкаауа аҩаӡарақәа? Акыр шықәса ҵуеит ауниверситет аҿы аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак еиԥш еиуеиԥшым адырратә ҩаӡарақәа азгәаҭаны абызшәа арҵара алагалоижьҭеи. Убри аганахьала ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит абжьаратә школқәа рҟынтә ауниверситет аҭаларазы иаҳзаауа абитуриентцәа аԥсуа бызшәазы рдыррақәа рыҩаӡара зеиԥшроу. 2014 шықәса инаркны 2020 шықәсанӡа бжьынтәны иҳадаҳкылеит ашколқәа рҟынтә иаҳзаауаз аурыс сектор иҭало аушьҭымҭацәа рбызшәатә дыррақәа. Абраҟа ҳрыхәаԥшит хҩаӡарак рыла. Убырҭ рбызшәатә дыррақәа аҩаӡарақәа рыла ианеихаҳша, иаҳдырбеит абраҟа еиуеиԥшым алҵшәақәа. Алҵшәақәа ирацәаны ианҵаны исымоуп, абри аҟынтә иаасырмаҷыр сҭахуп. Алҵшәақәа иаадырԥшыз, иаҳдырбаз ала абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, иалыскаар сҭахуп. Быжьшықәса рыҩнуҵҟа имҩаԥгаз аиҿцәажәара иаанарԥшит аҿар аԥсуа бызшәахь ирымоу адыррақәеи агәыбылреи рышьҭаҵара аҭыԥан алаҟәра атенденциа шышьҭнахыз. Абитуриентцәа рыхәшьарақәа акыр иҳаракуп, ахәшьара 5 ззықәыргылоу абитуриентцәа даара рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ рдыррақәа ахәшьара 3 еиҳаӡам. Рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит ақалақьқәа Аҟәа, Гагра, Очамчыра аԥсуа школқәа ирылгаз абитуриентцәа. Урҭ рдыррақәа есышықәса еиҳа-еиҳа иԥсыҽхоит. Абитуриентцәа рыбжеиҳараҩык даҽаӡә иажәа ҳәа гәынхәҵыстала еилыркаауеит акәымзар, уи апрактикала ацәажәараҿы рхы ирзархәаӡом. Иҟоуп иналукааша адырра бзиақәа аазырԥшыз абитуриентцәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Иашҭыхәатәи аерман школ, Ҵандрыԥшьтәи аерман школ, Галтәи актәи аҩбатәи ашколқәа, Аҟәатәи 11-тәи, 14-тәи ашколқәа, Дрантәатәи ашкол аушьҭымҭацәа, аурыс школқәа рҟынтәи иааз. Алкаа ҟаҳҵар ҳҭахуп абри имҩаԥаҳгаз аиҿцәажәара аҟынтәи. Арҵара алҵшәеи аҵаҩцәа рмотивациа алаҟәреи мзызс иамоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит аҵаҩцәа ироуа адыррақәа апрактикатә хырхарҭа ахьрымам. Аҩбатәи, аҵаҩцәа рбызшәатә дыррақәа азгәаҭаны агәыԥқәа ахьеиҿкаам, аклассқәа рҿы 25-ҩык иреиҳаны абызшәа ахьырҵо, ирзымдыруа абызшәа аҵаразы рмотивациа ахьылаҟәу, арҵаразы программала иазԥхьагәаҭоу асааҭқәа ахьазымхо ҳәа убас егьырҭгьы. Программаки рҵага шәҟәыки рыла хырхарҭакла аусура даара ихьанҭоуп. Акласс уроктә система аҳәаақәа ирҭагӡаны арҵаҩцәа имҩаԥырго ауснагӡатәқәа абызшәа бзианы издыруеи ибжьаратәу ирзынархоит. Усҟан аганаҿ иаанхоит абызшәа ззымдыруа аҵаҩцәа. Убри азы хымԥада еиҿкаатәуп абызшәатә дыррақәа азгәаҭаны аиҩӡаратә гәыԥқәа, уаҟа аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 10-15-ҩык иреиҳамкәа. Ари аҩыза азнеишьа иазхәыцтәуп ақалақь школқәа рҿы аԥсуа сектор азгьы алагарҭатә етап аҿы. Азҵаара аӡбаразы ихадароуп арҵаҩы ипрофессионалтә азыҟаҵареи абызшәа аҵара аинтерес ҳаразқәа рҵагатә материали, иара убас арҵаҩцәеи аметодистцәеи русеицура. 15 шықәса раԥхьа ари азҵаара аӡбараҿы иҟаз ауадаҩрақәа иахьа ҳариааиратә иҟоуп. Абызшәа ззымдыруа ирҵара рылшоит иахьа занааҭ ала аус зымуа ҷыдала иазыҟаҵо ҳауниверситет аушьҭымҭацәа. Ишыжәдыруа еиԥш, уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ирыдыркылахьаз азинԥшьырҭақәа инарықәыршәаны, аԥсуа бызшәа иаԥсоума ашкол аҿы захьӡу азанааҭ ҿыц аартын ҳауниверситет аҿы 1998 шықәсазы. 1190 шықәсқәа рыҩнуҵҟа 16-нтә имҩаԥгаз адкыларақәа ирыбзоураны иазыҟаҵахеит 170-ҩык аспециалистцәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы абитуриентцәа рхыԥхьаӡара иахьагхази разыҟаҵара иаҳа-иаҳа иԥсыҽхо иахьалагази ирыхҟьаны адкыларақәа ԥшьынтәны иаҳзымҩаԥымгаӡеит. 1934 шықәсазы ЮНЕСКО иҭнажьит Атлас языков мира, находящихся под угрозой исчезновения захьӡу ашәҟәы ҟаԥшь. Араҟа иарбоуп 2500 бызшәа адунеи аҟны иуԥыло. Уи ахыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥсуа бызшәагьы. Ҳара ҳбызшәа Аԥсны Аконституциа ишаҳәо ала, ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Аха аԥсуа бызшәа иҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа аҟынӡа уҳәо аҟынӡа инагома? Убри апроблема ҳазааҭгылап. Иазгәаҳҭап, аха уи иҳанаҳәаӡом ҳбызшәа уацхраартә иҟам ҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы, ахәыҷы дани инаркны, иҩнаҭаҿы иуаҳауазароуп ихатәы бызшәа. Аҭаацәа, ан, аб, абду, анду роуп изуалу аԥсуа бызшәа аҩнуҵаҟа иамоу абеиара ахәыҷы илааӡара, ирҵара. Уи ихадаӡоу инструментуп, ааӡаратә факторуп, еиҳаугьы ыҟаӡам. Уи сара сакәӡам изҳәаз, аҵарауаа дуқәа, абызшәа апроблема ҭызҵаауаз роуп, иахьа Алеко Алексеевич иажәа хәыҷгьы уи иҟан. Ахәыҷы, ақәыԥш убас дааӡазароуп, ихатәы бызшәа ихдырраҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааннакыло, ибызшәадырразы дахьамҵуа, аҽарӷәӷәара илааӡатәуп. Ахәыҷы дызцыхәмаруагьы, икәша-мыкәша иҟоу, урҭгьы убас иҟазароуп. Усҟаноуп аԥсуа бызшәа алҵшәа анеиуа. Ахәыҷы, аҩны, аҭаацәа ирҭаша адыррақәа ахәыҷбаҳча, ашкол, ма арепетитор иахь иандыршәуа, алҵшәа маҷхоит, егьалҵӡом. Иҟоуп аԥсуа ҭаацәарақәа аурыс бызшәа аԥхьа аԥсшәа шьҭыркаар, аурысшәа рзышьҭкаауам ҳәа ишәо. Аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рыԥсҭазаара иаԥырхагоушәа збо анацәеи абацәеи. Сара издыруа ҿырԥштәқәак шәзаазгоит исаҳахьоу. Ҳҵарауаа дуқәа Гьаргь Ӡиӡариа, Шалва Инал-иԥа, Михаил Ҭраԥшь ашкол ианҭалоз, аурысшәа аахҵәа рыздыруамызт. Аха џьара акыр иаԥырхагахама, урҭ аҵарауаа излеиҩуаз еиҳарак урыс бызшәан. Ишԥеиҩуаз? Шаҟа иҳаркызеи рыстиль, иахьагьы урҭ ирыцназго маҷҩуп. Арҭ аҵарауаа рхаус адыруит, аурыс бызшәа аҵара џьаргьы ирԥырхагамхеит. Хымԥада, аб бызшәа дырҵара ахәыҷбаҳчаҿы, ашкол аҿы иҟаҵатәу рацәоуп. Иахьа ахәыҷбаҳчаҿы агәыԥқәа рацәамзароуп. Гәыԥк еиднакылозароуп 12-13-ҩык иреиҳамкәа. Усҟаноуп ааӡаҩ аҭагылазаашьа бзиа анлоуа ахатәы бызшәа дырҵараҿы. Насгьы аҭакԥхықәра еиҳа иҳархиар ауеит агәадацәа рҟынтәгьы. Араҟа аҳәынҭқарра инаҵшьны иазгәасҭоит, афинансла ацхыраара ду ҟарымҵар акгьы ҟалаӡом. Иара убас ашкол азгьы. Абызшәа ззымдыруа, издыруа рзгьы аԥсуа бызшәа аурокқәа рҟны аклассқәа ршара аҭахуп. Усҟаноуп алҵшәа аныҟало ааӡара, аҵара, арҵара, дырҵара, арҵара дыррала уазнеир. Ииашаны ахархәара ҳзаҭар, алҵшәагьы ҳауеит. Ҳара зеиԥшла иахьатәи ҳҭагылазаашьазы иуадаҩуп ҳәаны, ииашам, излагатәузеи, иабалагатәу арҵара аус арҿыцра, ашкол аҿы акәу, уи зыдҳәалоу, измадоу арҵара усбарҭақәа рҿы акәу, ауниверситет аҿы акәу напы ахьарктәу ҳәа азҵаара ақәыргылара. Ҳгәаанагарала, зехьынџьара еицалагатәуп. Ҳарцәымшәароуп даҽаџьара алҵшәа бзиақәа зхылҵыз аԥшьгара ҿыцқәа, иахьынӡауала ҳҭагылазаашьақәа ирықәшәартә, ирманшәаланы ҳхы иаҳархәароуп. Ара агхаҟаҵарагьы шьҭа азин ҳамам, ари аус аргәагәарагьы. Агәра аагоит, Иҳамоуп амчқәагьы, иҟоуп агәаҳәарагьы арҵараус арманшәаларазы, аха абра иазгәаҭатәуп ихадоу принцип: еиуеиԥшым арҵаратә структурақәа зегьы русура еимадазароуп, ҩнуҵҟалагьы формалагьы. Структурак аҩнуҵҟа иҟало аԥсахрақәа хымԥада заанаҵ ирдыруазароуп егьырҭгьы. Уи азы иазхәыцтәуп урҭ реимадашьа форма. Убасҟаноуп ианзалыршахо арҵара апроцесс ҩнуҵҟала иԥымҵәо, зыхәҭақәа еимадоу зеиԥш процессны аҟалара. Сгәы иаанагоит, убарҭ аструктурақәа, иаҳҳәап, ауниверситети ашколи реимадашьа аформақәа азгәаҭоуп иахьатәи ҳаилатәараҿгьы. Ҽнак иалыршаны ҳгәы иҵхо азҵаарақәа зегьы ҳзыӡбарым, аха иахьазы зегь реиҳа иактуалу, ихадоу, ҳәарада, иазааҭгылатәуп. Ипроблемоуп иааиҵагылоу абиԥара ҿыц реизҳара иахырхарҭоу, уи ԥхьаҟа мҩас иалнакаауа. Иахьа адәахьтәи анырра аныӷәӷәо, ааӡара, арҵара иацу ауадаҩрақәа еиҳагьы еиҳахеит. Абраҟагьы иацтәи амш аԥышәа уаҵәтәи амш иамадамзар рыцҳароуп. Иацтәи ҳақәҿиарақәа, ҳагхақәа шьаҭас ирымаз еилкааҵәҟьаны ианаҳбарҭоу ауп иахьатәи ауадаҩрақәа зыхҟьо анеилаҳкаауа, уаҵәазы иҟаҵатәу ҳазхәыцыртә ҳаныҟало. Ишдыру еиԥш, афилологиатә факультет ауниверситет иашьагәыҭоу ауп, ижәымдыруеи, раԥхьа иҟаз ажәа ауп. Аԥсуа секторқәа сара иҟоу аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзы ажурналистика, англыз бызшәа. Ҩышықәса раԥхьа иааҳартит азанааҭ ҿыц, аиҭага теориеи культурала аимадарақәеи захьӡу. Араҟа иҟоуп ҩ-гәыԥк, аурыси аԥсуеи. Аԥсуа сектор аҿы мчыбжьык аурыс бызшәа сааҭк азоужьуп, аурыс сектор аҿы аԥсуа бызшәа сааҭк азоужьуп. Абас ҩышықәса абыржәы ихҳаркәшеит. Уажәы ахԥатәи акурс ахь ииасуеит раԥхьатәи аушьҭымҭацәа. Хышықәса рыла еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аиҭагаҩцәа ҳауеит. Уи алагьы ҳҳәынҭқарра аусбарҭақәа рахь инеиртә иҟалоит. Ари лагала бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа аԥсуа литература акафедра аструктура акыр иԥсахуп, ирҿыцуп, иалагалоуп еиуеиԥшым аусушьа аформа ҿыцқәа. Уаанӡа акафедраҿы, иаҳҳәап, Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа рлитература зеиԥшла иахысуазҭгьы, иахьа адыга литература, абаза литература, егьырҭ ажәларқәа рлитературақәагьы хазы иалагалоуп, арҵагатә цхыраагӡақәагьы ҭыжьуп. Иара убас ҳџьынџьуаа рыԥсҭазаара агәцаракра, аилкаара, аҭҵаара иалҵшәахеит акафедра арҵаҩы ҳџьынџьуаҩ Чуреи Дыжын Али урысшәала дзыԥхьо амаҭәарқәа: «Литература абхазо-адыгской диаспоры», «Этнокультура черкесской диаспоры» захьӡу арҵагатә цхыраагӡақәагьы ҭыжьуп. Акафедраҿы азеиԥш маҭәарқәа рыдагьы иалкаауп иҷыдоу азанааҭҵара агәыԥқәа, алитературадырра, афольклор ирызкны. Урҭ ирыҵаркуа амаҭәарқәа ирманшәаланы иҭышәынтәалан иҟаҵоуп. Ишдыру еиԥш, афилологиатә факультет аҿы иазыҟаҵахоит зпрофиль ҭбаау афилологцәа. Афилолог илшоит дыҭҵааҩхаргьы. Уи азанааҭҵаратә хырхарҭа апринципқәа ируакуп. Иахьа акафедраҿы ааҩык аспирантцәа иҳамоу рҟнытә хҩык ахьчарахь инеиртә русумҭақәа нагӡоуп. Даҽа ганкахьала, ҳара ҳфилолог раԥхьаӡа дырҵаҩуп, зеиԥшла усоуп ҳаушьҭымҭацәа ироуа аквалификациа шыҟоу. Аха иахьа ашколқәа иуадаҩу аамҭа ианҭагылоу, иҳаӡбеит ҷыдала ашкол аҭахрақәа ирықәшәо акафедраҿы арҵара апроцесс иалаҳгаларц ахырхарҭа ҿыц, абызшәеи алитературеи рметодика азы захьӡу азанааҭ ҷыда. Ишдыру еиԥш, алитература ҭоурыхла аҽаԥсахуеит, рҽырыԥсахуеит уи иаанарԥшуа аԥсҭазааратә цәырҵрақәа, адунеихәаԥшышьатә позициақәа, урҭ ирыдҳәалоу аҩымҭақәа аԥызҵо ридеалқәа, ицәырҵуеит асахьаркыратә мыруга ҿыцқәа. Абарҭқәа зегьы алитература знапы алаку иҳаднаҵоит аҵаҩцәа, астудентцәа алитература дырҵараҿы аметодика арҵаулара, аҩымҭақәа, аҩымҭақәа рызнагашьа, апринципқәа рырҿыцра. Ҩыџьа инареиҳаны ирзынарханы аԥсуаа ирҳәоз ажәа мшыбзиақәа ала, уажә лассы-лассы иҳаҳало «добрый день» аҟынтә еиҭагоу «мшыбзиа» анырҳәоз, аԥсшәа зырҳәоз аӡә ида даныҟамыз акәын. Изакәызеи иара аԥсшәаҳәара? Ииашоу аҵакала уи аԥсуа бызшәа аҳәароуп иаанаго. Еиҭарсу аҵакы, аԥсшәа еибырҳәеит, поприветствовали друг друга азы даҽа еилкаарак ҳамаӡам. Абри зҵакы ҵаулоу афакт егьырҭ абызшәақәа рҿы иҟаӡам. Ҳазхәыцпи, шаҟа иҳаракыз аԥсуаа рзы дара ирыцыршаз ажәа, дара рбызшәа. Аԥсуаа аԥсшәеи ауаҩреи рҵакқәа еиҟараны ирыдыркылон. Аԥсшәа умаҳаӡои? Аԥсшәа узеилымкааӡои ҳәа аԥсуа дгәамҵны ианиҳәоз, ууаҩӡами уара, ауаҩы бызшәа умаҳаӡои? Ауаҩы бызшәа узеилымкааӡои ҳәа акәын иаанагоз. Аԥсышәала иузымҳәо ыҟаӡам, иузымҩуагь ыҟаӡам. Изакәызаалак акала ирыҵахом миллионла иҟоу ажәларқәа рбызшәақәа. Рыцҳарас иҟалаз, рхархәашьа ҳақәшәом, ма рхархәара ҳҭахым ҳбызшәа алшарақәа. Зны-зынла ҳарзыԥшӡамкәа иҳаҳалоит ҳзыргачамкуа алкаақәа. Аԥсуа бызшәа аҵаразы ахархәагақәа ыҟам, иҟоугьы рыҩаӡара ҳаракым, ҳаамҭа иақәшәом ҳәа. Ас еиԥш алкаақәа рыҟаҵара ҵаҵӷәыдоуп. Ишԥаҟам аус зыдулатәу, ирҽеитәу, еиҭазхәаԥштәу азҵаарақәа? Аха аҿыҵгақәа ԥшааны, иабанӡаҳҵәахло урҭ рхы ахьакуа? Ҳажәлар рбызшәа алшарақәа шҳәаадаз рдыруан ианакәызаалак, аамҭа иҵегьы ианыцәгьазгьы. Урҭ алшарақәа рхархәала акәӡамзи рыхшара изларацәажәоз, ажәақәа злаԥырҵоз, амыткәма зларҳәоз, алакә злеиҭарҳәоз, ажәеинраала зларыҩуаз, рыԥсадгьыл ахы-аҵыхәа иҟаз аҭыԥқәа ахьӡқәа зларырҭоз. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа зҭашәаз ауадаҩра иахьеи иаци иацжәаци ракәӡам амҩа анылнахыз, изыхҟьазаалакгьы ари апроблема 10 шықәсала ӡбашьа рмоукәа иқәхаз азҵаарақәа ирыдҳәалоуп. Акырынтә урҭ ирызку аилацәажәарақәа мҩаԥысхьеит, ақәгыларақәа, акьыԥхьымҭақәа ҟалахьеит, аха аус ҳшазыԥшыз еиԥш ԥхьаҟа изымқәацеит. Зхатәы бызшәеи зхатә ҭоурыхи, зхатә культуреи змаз амилаҭ ыҟан азоуп, хара имгакәа, шәышықәса зхыҵран иҟоу Аԥсуа ҭҵааратә институт заартыз. Еилкаауп, аҭҵаарадырратә усумҭа, егьа иҳаракызаргьы, ишиашоу рҵагатә хархәагас ишзыҟамло, аха идыруп урҭ аусумҭақәа шракәу арҵага шәҟәқәеи ахархәагақәеи ацхыраагӡақәеи шьаҭас ирымоу. Ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәадырра Кавказтәи абызшәақәа рыҭҵааратә центрқәа рыбжьара ифундаменталтәу ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҭҵаара амҩа иануп абызшәатә система ишьақәзыргылоу зегьы: афонетика, афонологиа, аморфологиа, асинтаксис, алексикологиа, алексикографиа, атерминологиа, аетимологиа, астилистика, афразеологиа, аономастика, адиалектологиа, Кавказтәи абызшәатә ҭаацәарахь иаҵанакуа абызшәақәеи аԥсшәеи еиҿырԥшны рыҭҵаара. Абас ганрацәала абызшәа аҭҵаара алзыршо иара иамоу алшара дуқәа роуп. Абызшәаҵараҿы, ишдыру еиԥш, иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит алексикографиа, бызшәак, ҩ-бызшәак ма инареиҳаны ирызку, иара убас аус хкытә жәарқәа раԥҵара. Абри аганахьала иҟаҵоу акыр ишырацәоу ззымдыруа ыҟоуп. Иаадыруеит иахәҭоу ахархәарагьы шрымам. Убри аҟнытә еиқәаҳаԥхьаӡоит дара рӷьырак. Ҩ-томкны иҟоу аԥсуа бызшәа жәар, аԥсуа-аурыс жәарқәа, аурыс-аԥсуа жәарқәа, аԥсуа-аҭырқәа, аҭырқәа-аԥсуа жәар, аԥсуа-аурыс ауаажәлар аполитикатә терминологиатә жәар, алингвистикатә терминқәа ржәар, афразеологиатә жәар, аурыс-аԥсуа економикатә жәар, аспорттә терминқәа ржәар, Аԥсны аԥсабараҵара иазку ажәартә материалқәа, аурыс-аԥсуа археологиатә жәар, арахә ааӡаратә терминқәа ржәар, аиуристтә терминқәа ржәар, аԥсуаа рхатәы хьыӡқәа ржәар, асинонимқәа, аомонимқәа, аомографқәа ржәар, Дырмит Гәлиа ибызшәа жәар, акомпиутертә терминқәа ржәар, ашьха хьыӡқәа, амшын, аӡиасқәа ирызку аусумҭақәа убас иҵегьы. 2019 шықәсазы ԥшьынтәны иҭыжьын аԥсуа бызшәа ҩышьа ԥҟарақәа. Акьыԥхьразы инашьҭуп Аԥсуа бызшәа академиатә грамматика аҩбатәи атом. Араҟа рыхьӡқәа ҳәаӡам авторцәа. Иҟоуп иҵегь зыӡбахә ҳәатәу аусумҭақәа. Урҭ зегьы акьыԥхьаҿ иарбоуп. Ҳара хықәкыс хадас иҳамоу, ҳаԥсҿыхга, ҳахьӡ зларҳәо ҳбызшәа алшара дуқәа шамоу, урҭ ртәы зҽырзгаша, иақәнагоу азыҟаҵара змоу ауаагьы шыҟоу азы, ҳажәлар гәыҩбара рмоурц, агәра ргарц, ргәы шьҭнахырц, рхатәы бызшәа аҵара ҩнапыкла иркырц азы ауп. Амилаҭ бызшәа аӡра зыхҟьо амзызқәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Актәи, аԥсабараҟны иҟалало арыцҳарақәа, адгьылҵысра, аӡхыҵра, афырҭын бааԥсқәа уҳәа, аҩбатәи аибашьрақәа, ахԥатәи, аполитикатәи, аекономикатәи ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны абызшәа аҿиара анацәыуадаҩхо, аԥшьбатәи, амилаҭ рхатәы бызшәа агәцаракра анарымҭо, уи азы рҳәынҭқарра иамоу алшарақәа рхы ианадмырхәо. Мҩашьарада иаҳҳәаратәы ҳаҟоуп, ҳара аԥсуаа иахьа ҳбызшәа иаиуз аҭагылазаашьа маҷк ахԥатәи амзаз иадҳәалазаргьы, хадаратәла изхьыԥшу, изыдҳәалоу аҵыхәтәантәи амзаз ауп ҳәа. Бызшәаҭҵааҩык лаҳасабала, ишсызгәамҭо сыҟаӡам, аамҭа иаанагаз аглобализациа амҩаԥысшьа, аха зегь ҳзы еилкаазароуп, аԥсуа бызшәа аиқәырхара, ари аԥсуа иԥсадгьыл Аԥсны аиқәырхара шакәу. Ажәа ҿыцхом, ажәлар рбызшәеи дареи реиҟәгара ҟалом, иакуп. Ииуазар еициуеит, иԥсуазар еицыԥсуеит сҳәар. Аха аԥсуа жәлар рбызшәеи дареи ракзаара уашәшәырахеит иахьа. Урҭ зыхьчаша амч рнапы ишакугьы. Амч аҳәынҭқарроуп. Парадоксуп. Аԥсуа бызшәантә проблемаха иахьа акәӡам. Ари атенденциа ишьапы акит аурыс царизм Аԥсны ианааи нахыс. Еиҳаракгьы ҳажәлар ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоз рҳәынҭқарратә традициа рымхны, рӷьырак-шәақь ԥынҵала рыԥсадгьыл ианықәырц инаркны. Иаҳгәалаҳаршәап Дырмит Ду агазеҭ Аԥсны аҭыжьра наԥшы наиркыз еиԥш, иаразнакы аԥсшәа азҵаара шцәыригаз атәгьы. Асоветқәа рымчра анааигьы уи игәы ишыҵхоз иӡомызт, избанзар автономтә республика ҳбызшәа ахьчартә еиԥш ҳәынҭқарра наӡаны иҟамызт. Иахьа ицәгьа-ибзиа аҳәынҭқарра ҳамоуп, аха ҳбызшәа иаҳагьы агаӡшазра аҽазнакит. Абриоуп уаанӡа зыӡбахә сҳәаз апарадоксгьы ҵакыс иамоу. Аҭоурых ҳалалар хара ҳагоит, убри аҟынтә ҳаиасып ҳазҭагылоу аамҭахь, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ахь, уи мҩакы азыԥшаарахьы. Аха аус аҭыԥ ақәҵара ҳара ҳкомпетенциа иатәым. Уи знапы иаку аҳәынҭқарратә структура дуқәа роуп. Ҳара иҳалшо ҳгәаанагара убырҭ аструктура дуқәа рҟынӡа анагароуп, ахаҵгылароуп. Ҳцәажәара хацҳаркып дасу ҳаҩныҵҟатәи ҳаиҿкаашьақәа рыла. Сара Аԥсуа университет аҭоурыхтә факультет аҿы аус зуеит, астудентцәеи амагистрантцәеи алекциа сырзаԥхьоит, аспецкурсқәа рзымҩаԥызгоит, аԥсышәалагьы урысшәалагьы агәыԥқәа ретностә еилазаашьа инақәыршәаны. Агәыԥ сҳәоит, избанзар асектор аҳәара сзыгәаӷьуам. Классикатә формалаҵәҟьа ҳара асектор ҳамаӡам, шәҟәыла, быхьшәыла акәымзар. Аԥсуа сектор иаанаго астудентцәа зхысуа амаҭәарқәа зегьы аԥсышәала дырҵароуп, атәым бызшәақәа рыда. Уи аҩыза амч ыҟам ҳара ҳҿы. Уи аҩыза амч рымаӡам егьырҭ афакультетқәагьы, афилологиагьы акәыз аҭахызар. Саԥыҩланы исҳәозаргьы исҳәоит. Аԥсуаа ҳрыцҳарақәа зегь рыцҳарас ирымоу ҳдемографиатә ҭагылазаашьа мацара акәӡам. Иҳамӡап, зызҩа зӡаз иан дагеит. Аҵара бзиа змоу аԥсуаа абзиара шәзыҟалааит, аха иааидкыланы иаагозар, аԥсуаа аҵарадыррала ҳнаӡаӡам, адиплом дуқәа змоугьы убрахь ҳналаҵаны. Ажәытәуаа ҵарада ахшыҩ рыман рҳәон ҳабацәа. Иашоуп. Ҳабацәа, урҭ рабацәа дуқәа аҵара рымамызт, аха ремпирикатә ԥышәа ӷәӷәан, уи ала иҳәаақәырҵон раԥхьа иаагылоз азҵаарақәа зегьы, рыбзазаратәқәа амаҵамақәа инадыркны, рмилаҭтә ԥынгылақәа рҟынӡа. Иахьатәи аамҭа лас, иахьатәи аамҭа хага шыҟоу ала, ҵарадыррала илаҟәу ауаҩы имилаҭтә хдыррагьы лаҟәуп. Ҳмилаҭтә хдырра лаҟәызҭгьы аибашьраан ҳзеидгылозма, аиааира ҳазгозма шәҳәар алшоит. Аҭак ҟасҵоит, аибашьраан ашәарҭа ҳаиднакылеит. Сажәа иацсҵоит, ҳара ҳфакультет мацараҿ акәӡам аԥсуа бызшәа ахьӷароу. Аудиториақәа рҿы ана-ара аԥсышәала ицо алекциақәа рыда, аԥсуа университет ахыбра аԥсшәа ҩныҩӡом, ақалақь аҿы иҟоу аԥсуа школқәа рашҭақәа ишырҭымыҩуа еиԥш. Абри абра шәтәоуп, сколлегацәа. Ус акәӡам зҳәо аӡәыр шәыҟазар, сықәрагьы шәахәаԥшын, шәысҿаԥа, амала ирҵабыргны аргументациа зуны. Анс аума, арс аума иахьа ҳфакультет аҿы аԥсышәала ицәажәо амаҭәарқәа ыҟоуп, иҟоуп урҭ мҩаԥызгогьы. Аԥсшәа иагьакуп, иагьыҩбоуп. Маҭәарс инапы злакызаалакгьы. Аԥсышәала алекциа иаԥхьо аҵарауаҩ, ҿыц аусура иалагаз арҵаҩы инаиркны, апрофессор иҟынӡа, алитературатә бызшәа идыруазароуп, афилолог бзиа иааимеикуа аҟынӡа, уи ус еиԥш азыҟаҵара имамзар, ахара еиҳарак изду ҳара ҳауп, аиҳабацәа. Иҳазхартә еиԥш, иҳаҵагылаша апрофессионалцәа ҳзымааӡеит. Ҳара ҳаушьҭымҭацәа роуп иара убас ашкол аҿы аус зуа. Урҭ роушьҭымҭацәа роуп иааны ауниверситет иҭало. Абас агьаргьалац еиԥш ҳаикәшоит ҳара, дара, дара, ҳара. Иску жәбоит, ари са сзыҳәан, аԥсуа жәлар рзыҳәан иҳамҭа дууп. Ари ҳметодикоуп. Абра аԥсуа бызшәа афонд, ари актәи аслаид, аҩбатәи ахь шәиас. Ҳара аслаидқәа рыла иаҳа ҳцәажәар ҳҭахуп, иаҳа иҳарласырц. Ҳара ҳаналагоз, ушьҭа хышықәса ҵуеит, ҳара ҳалагеит аметодика аиқәыршәара. Аметодика аиқәыршәара аан иреиӷьу, иаҵашьны исҳәоит, иреиӷьу иҟоу аметодикақәа ахәыҷқәа рзыҳәан иалԥшааны, уи Оксфорд аума, Кембридж аума, егьырҭ еиуеиԥшым аформақәа, аметодикақәа алԥшааны еидаҳкылеит. Нас уажә иаҳҳәап, аԥышәа змоу, уи аԥышәа бзиақәа змоу Уельс аҟынтәи, Германиантәи, Урыстәылантәи аҵарауаа ааҳаԥхьеит афонд ахь, аус рыдаҳулеит. Уи адагьы ҳара уи апроцесс аныҟаз зегьы иадҳԥхьалон, ауниверситет аҟынтәи, абни аҟынтәи, зехьынџьара знапы алаку зегьы афонд аҿы аизарақәа ҳаман ҳалагаанӡа, ҳпроцесс ҳалагаанӡа зегьы ҳрыдҵаалеит, зегьы аинформациа ҭаҳҵааит. Убри аҟынтә ҳаналагоз аԥышәа змоу, иаҳа ирмарианы, иаҳа аметодика бзиақәа алхны, уажәы аметодикақәа ыҟоуп абыржәы, абри иску ашәҟәқәа рҟны раԥхьа иргыланы, еиқәыршәаны ҳаналга ашьҭахь, аҭыжьрахь ҳанаиас ашьҭахь, ара ижәбоит, иалаҳхит ашколқәа, ацентрқәа, аус рыдуларц иаҳҭахыз зегьы. Нас арҵаҩцәа рзыҳәан иалаго ари аметодика еиҿаҳкааит асеминарқәа. Уи ашьҭахь ара ҳминистр дыҟоуп, иахь инаҳашьҭит, аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, аларҵәара азыҳәан азин ҳауит. Уи ашьҭахь ҳара аларҵәараан ахылаԥшра азаауеит ҳметодика шымҩаԥысуа. Ҳметодика еиқәыршәоуп ахәыҷӡақәа рзыҳәан, зынӡа аԥсшәа ззымдыруа рзыҳәан ауп ишыҟоу. Уи иарбан амзызқәа уажәы ҳалалан иаҳҳәаӡом, аха даара ирацәаҩуп ушьҭа ахәыҷқәа аԥсуа ҭаацәа рыҟны абызшәа рзымдыруа. Убри аҟынтә ҳара ҳметодика хԥаны аҩаӡарақәа хԥа ыҟоуп, аҩаӡарақәа хԥак рҟны ҩба ҟаҳҵахьеит, иаҳкьыԥхьхьеит, абыржәы снапы иакуп. Аҩежь уи аԥхьатәи аҩаӡароуп. Араҟа актәи аҩаӡараҟны раԥхьа иргыланы ицоит арҵаҩы шәҟәы. Ари арҵаҩы ишәҟәы ԥсышәала иануп. Аурокқәа зегьы рыцыԥхьаӡа арҵаҩы иҟаиҵаша, аурок шымҩаԥигаша зегьы ԥсышәала иануп. Иара ишымҩаԥиго арҵаҩы зегь ԥсышәала имҩаԥигоит. Иара ирҵаҩы, абра 86 урок ыҟоуп актәи аҩаӡара. Абарҭ зегьы ирыцнеиуеит ахәыҷқәа рзыҳәан ашәҟәқәа. Ԥшьба ыҟоуп дара. Ара еиуеиԥшым асахьаҭыхратә, аусугатә ажәабжьқәа, абри зегьы ԥшьба иацу ахәыҷқәа ртәоуп. Шәазхәыц, абри ахаҭабзиара, иреиӷьу ахаҭабзиара ҳара иалаҳхит, иреиӷьу атипографиа Шәача, иреиӷьу ақьаад, иреиӷьу ахаҭабзиара ҟаҵаны. Уи ашьҭахь иацаҳҵеит ҳара, ҳметодика иацуп амультфильмқәа. Абарҭ еиуеиԥшым аметодикақәа аҳәаанырцәынтә урҭ ирыцуп. Ҳара ҳамчала абра аҷкәынцәа ыҟоуп, амультикқәа ҟазҵо, ахаҭабзиара, ҳара ҳхаҭабзиара еиӷьуп егьырҭ аметодикақәа раҵкыс. Уи ашьҭахь Џьамбул Жорданиа амузыка ҳзаԥиҵеит. Иарбан методика, иарбан уроку ашәақәа ацуп, ԥсышәала ашәа рҳәоит, уаҟа Саида Габниаԥҳа ашәа лҳәоит, уигьы убыс гьамала, хаала иҟаҵоуп. Уи ашьҭахь арҭ аметодикақәа зегьы араҟа еиҭасҳәоит, даара ҳгәыԥ даара идууп. Ара аҵарауаа Виачеслав Чирикба, ауниверситет аҿы аус зуа Асҭа Аҳәԥҳа, Лиуба Цәеиба, урҭ ауниверситет аҿы акафедраҿы аус руеит. Араҟа ашәҟәыҩҩцәа Дима Габалиеи Альбинеи Анқәаԥҳаи алахәуп, аметодистцәа алахәуп ашколқәа рҟынтәи. Исҳәахьеит, амузыкантцәа алахәуп, асахьаҭыхҩцәа, адизаинерцәа, амультипликаторцәа. Нас ҳара YouTube канал аԥаҳҵеит, абри ацхыраара азыҳәан. Ахәыҷқәа YouTube канал рхы бзиа рбоит, уаҟа асценкақәа ҟаҵаны, арежиссиор дааганы, асценкақәа ҟаҵаны, егьин ахәыҷы дырхәмарны убыс апроект даара идууп. Исҳәахьеит, ҩ-хәҭак, аҩаӡарақәа ҩба икьыԥхьны ҳалгахьеит. Нас, уи сымҳәар ҟалаӡом, иҳамоуп ҳара аԥҟаррақәа. Алаҵәара аныҟаҳҵо, зегьы ираҳҳәоит. Агәыԥқәа, ахәыҷқәа 12-ҩык иреиҳамзароуп, уи акы. Ҩба, ақәныҟәара аҭахуп. Абри ҳпроект раԥхьа иргыланы аурок цыԥхьаӡа иқәныҟәаны ицароуп. Уи арҵаҩы ишиҭаху актәи, нас аурок, нас 10-тәи аурок ахь дыԥо узыҟаҵаӡом, дықәныҟәароуп зегьы. Нас амыругақәа сҳәеит, ателевизор ыҟазароуп, избанзар уаҟа афлешка иарбаны ашәақәа, амультфильмқәа, уи зегьы иацнаҵоит. Уажәы арҵаҩы ишәҟәы аҟны уи зегьы ануп, иаҳҳәап, аурок аҿы ихы иаирхәо иарбан шәоу, иарбан мультику ихы иаирхәо, зегьы убыс еиқәыршәоуп. Уи ашьҭахь ара еиуеиԥшым апроблемақәагьы ҳәарас иаҭаху иҟоуп, избанзар араҟа арҵаҩы иулафахәыгьы убригьы сҳәар сҭахуп. Џьара-џьара ҳара ҳахьацхраауа ыҟоуп, избанзар, иаҳҳәап, уи аулафахәы ахьыҟам, да, иахьарбам. Уигьы даара ус утәуп, избанзар арҵаҩы иулафахәыгьы ыҟазароуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ари апрограммаҿы, избанзар абраҟа арҵаҩы иҭакԥхықәра даара идууп. Абраҟа арҵаҩы сааҭк дтәаӡам, ахәыҷқәа рҟны аус иуроуп, игәы аартны, сыздырам, илшо зегьы аиҭароуп. Убри аҟынтә арҵаҩы ироль даара иҳаракуп ҳпрограммаҿы. Иабалаҳарҵәеи ҳпрограмма? Уи раԥхьа иргыланы ахәыҷтәы центрқәа ыҟоуп, нас ашколқәа рҿы нулевой класс ҳәа изышьҭоу убра, нас абызшәатә курсқәа афонд аҿы иаҳарҭоит. Уажәшьҭа иабалаҳарҵәеи, иабалагеи аусура? Жәҭыԥк рҿы иалагахьеит, раԥхьа иргылан Альфа школ аҿы уи иаҳа ирласны ицеит. Ушьҭа Аалыҵгьы даара ибзиоуп Альфа школ аҿы, исахьақәагьы ҳамоуп, иҭаҳхуа авидеоқәагьы ҳамоуп, ахәыҷқәа даара иргәарԥханы, даара, ишԥасҳәари, иддырҵо зегьы рдыруеит. Убыс, нас исҳәарц исҭахыз, абри ижәбо асиа зегьы ҳара аӡәгьы иаҳамҳәаӡеит, абри ҟашәҵа ҳәа. Ҳахь иааз роуп, изҭахны иааз роуп, ираҳан, ҳахь иааит. Ҳара ҳрыхәаԥшит, ҳразҵааит. Ианырҭаххо анаҳбалак, ҳрыцхраауеит зегьы, уажәы ҳпрограмма усоуп ишышьақәгылоу, зегьы хәыда-ԥсада ираҳҭоит арҵагатә шәҟәқәа, ателевизор рзааҳхәоит, нас излаҳалшо ала арҵаҩцәагьы ҳрыцхраауеит. Убри аҟынтә, ушьҭа 400-ҩык инарзынаԥшуа, експеримент ҳасабала ахәыҷқәа аԥсшәа аҵара иаҿуп. Аԥсуа хәыҷ дааӡатәуп убас еиԥш, Занааҭс имазаалакгьы иуҳәо еиликаауеит ҳәа акәымкәа, ихатәы бызшәала ижәлар драцәажәартә, иҿахәы иҳәартә, уи ала дхәыцыртә, дҩыртә, даԥхьартә, насгьы дахьыҟазаалакгьы ибызшәа аԥагьара ицны. Аҽарҿыцроуп иара убасгьы ажәлар рбызшәеи реизыҟазаашьа. Шаҟа ҭакԥхықәра ҳаднаҵозеи аԥсуаа хәыҷгьы дугьы, Аԥсны раԥхьатәи ахада, аԥсуа жәлар ҳҵеилаша Владислав Григори-иԥа Арӡынба иажәақәа: аԥсуа бызшәеи алитературеи ԥеиԥш рымамзар, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы ԥеиԥш амаӡам. Нас, ԥеиԥш лаша зыԥшызааит ҳаԥсуа бызшәа, ҳмилаҭ еиқәырхага. Фазиль Искандер аԥсуеи аԥсуааи рыԥсҭазаара ибзиаӡаны изымдыруазҭгьы, илшозма аԥсуаа рзы абриаҟара аҳәара? Аԥсуаа рлахьынҵа знапы иану ажәлар ианырзеилымкаалак ауп ианыӡуа. Иҟоуп аԥсуа ҵара дуқәа змоу ауаа зықьҩыла аԥсшәа дәылзцахьоу, 11 ԥсышәала, 10 урысшәала. Ирҳәома иахьа, ирдыруама, иҿырԥшыгоума аԥсуа интеллигенциа рыхшара? Мап, издыруа раасҭа иззымдыруа еиҳауп, мамзаргьы ираҳауеит, аха ирзыҳәом. Узҿыԥшуа ҿырԥшыгазароуп изҵоу рзын, ҩнуҵҟала уаԥсыуазароуп, хыхьла акәымкәа, ацәажәараҿ зегь ҳафраҭқәоуп. Иҭужьуа ухшара амыԥхьозар, егьырҭ ирҭахума? Аҳәынҭқарратә ҵакы шамоу азгәаҭаны, шьаҭанкыла иԥсахтәуп апрограммақәа, арҵага шәҟәқәа, ахархәагақәеи аамҭа ирықәшәо шаҳҳәоз, аамҭа нықәҳаицеит, уаҵәы шаҳҳәоз иахьа нҵәеит. Исҳәар сҭахуп, ирыӷәӷәатәуп ашколқәа рҿы ахатәы бызшәа зыддырҵо агәаҭара. Ирацәоуп ҳаззааҭгылаша, ирацәоуп алкаа ҟаҵаны исымоу, аха шәгәахсыршәар сҭахым зынӡакгьы, знапы иану аус нарыгӡап сгәахәуеит. Избан аԥсуа школқәа рҿы ишыҟоу, изыҟам аԥсуа школқәа рҿы еиԥш аурыс школқәа рҿы 10-тәи, 11-тәи, 11-тәи аклассқәа рзын ацхыраагӡатә методика ҳамаӡам. Адиктантқәа реизга зыҟами, изхысуа аматериалқәа ирықәшәо, дасу ииҭаху иҩуа акәымкәа, шаҟа жәа, шаҟа ҳәоу, шаҟа нбан ҟалаша узымдыруа, аусарҵаҩцәа рус иазнеитәуп ҳәа изыԥхьаӡои? Акыр шықәса ҵуеит арҭқәа зегь ҳҳәоижьҭеи, арҵаҩцәа зегь еиԥшӡам, иҟоуп изылшо, зхы иацхрааны амҩа иқәызҵо, аха иҟоуп ацхыраагӡада ԥсыхәа змамгьы арҵаҩцәа. Арҵаҩы ихы иаирхәаша иҭаны, насоуп авба аниуҭаша, иуҭаз уаназхәыцлакгьы, ишриҭогьы уманшәалахоит. Ауаҩы ган рацәала дахьшәуа, дахьышьақәгылоу, иахьизҳауа ашкол аҟноуп. Аԥсуа школ аҳасабтәқәа ирхаданы иқәыргылазар, аушьҭымҭа ихатәы бызшәа иҳәоу, ашкол иалыргара, ашкол иамоу алшара даҽакы иузадкылом, аха сгәанала, иахьатәи аԥсуа школ аформат абызшәа арҵара азҵаара зымыӡбарадагьы, ауаҩы аԥсҭазаара иазыҟаҵараҿгьы иқәнаргыло иахәҭоу ҳасабтәқәаӡам. Иахьатәи аԥсуа школ аушьҭымҭа иахәҭоу аԥсҭазааратә шьцыларақәа имаӡамкәа ашкол далгоит. Уи зыхҟьо аҵара-ааӡаратә процесс ашьақәгылашьеи аиҿкаашьеи ауп. Асовет ҵаратә традициала иааӡара ҳаҿуп 21-тәи ашәышықәса иану ауаҩы. Асовет аамҭазы аԥыжәара зырҭоз атеориатә дыррақәа ракәын. Убри аҟнытә аҵара-ааӡара ҵакыс иамаз аушьҭымҭа дыррала иеиқәыршәара акәын. Аха иахьатәи аамҭазы баша адырра ауаҩы изхаӡом. Иара иҭахуп убри аҩыза акомпетенциақәеи ашьцыларақәеи иԥсҭазаараҿы ихәаша. Ҳазҭагылоу аамҭа убысҟак иҭышәынтәалаӡам, убысҟак ирласны аҽаԥсахуеит адунеи, убысҟак ирласны иажәуеит, актуалра цәыӡуеит аинформациа, иалкааны иарбан дыррақәоу ауаҩы иԥсҭазаараҿы ииҭаххаша атәы апрогноз аҟаҵара уадаҩуп. Убри аҟнытә аҵара-експертцәа ихадараны иазгәарҭоит, аҵаҩы адырра иҭара акәымкәа, аԥсҭазаараҿы дызҭашәалак иарбан ҭагылазаашьалак стресс даидикылартә, имҩаԥысуа аԥсахрақәа иҽрықәиршәартә, аамҭа дацныҟәартә ашьцыларақәа иҭара. Атерминологиатә жәар, амаҭәар иазку ажәар ҟаҵамкәа, арҵага шәҟәы аиқәыршәара аӡәгьы азин имаӡам. Зны ажәарқәа ҟаҳҵап, ара шьоукы-шьоукы иҟоуп, маҭәарқәак рзыҳәан ҩба-хԥа жәар ҟарҵеит, аӡәы иҟаиҵаз, егьи иҟаиҵаз зынӡа еиқәшәаӡом. Ус иҟалаӡом, еицәажәаны, убыс ала еицыҟарҵароуп, саҭашәымҵан. Иарбан иҟаҵатәу ҳәа исыԥхьаӡо? Онлаинла иаҳҭахым аҵара ҳҳәеит. Дад, шәаазыԥхьаз апрофессорцәа иаажәгара. Убарҭ апрофессорцәа апрактикала аӡәык-ҩыџьак арҵаҩцәа азыҟарҵа, рметодикала аурок мҩаԥыргааит, иаҳдырбааит. Сара сакәзар, саргьы сашәԥхьа, са сметодикалагьы аӡәык-ҩыџьак азыҟасҵоит, ишәсырбоит. Убыс ауп аметодика шыҟаҵаша. Апрактика ҳаҳәаанӡа атеориа ҳаҵаҵы ҳара ҳауӡом. Аҳәара ҟасҵоит, иҟалозар, амассатә дырраҭарақәа рҟны исгәаԥхоит иара азҵаара иахьалацәажәо, аха иҟалараны иҟалозар, излацәажәо иатәу аспециалистцәа иаҳа пату рықәҵан иаагап иҟалозар. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭазын аԥсуа бызшәа аурыс школқәа аҟны рызнагароума, аԥсуа бызшәа аԥсуа школ аҟны рызнагароума, зегьы ҟалароуп хмаҭәарк ирылҵшәаны. Акомплекс ҟаҵатәуп, сашьцәа, акомплекс. Иаанагозеи акомплекс? Зны ишьақәыргылатәуп астандарт. Астандарт аҟны иарбатәуп инеидкыланы абжьаратә школ аҟны абызшәа иазкны дыррас ирыҭатәу, иарбатәуп классцыԥхьаӡа дыррас ирыҭатәу. Астандарт иақәшәо иҟалароуп апрограмма, апрограмма иақәшәо ҟалароуп арҵага шәҟәы, арҵага шәҟәы иақәшәо ҟалароуп аметодика. Абри, абарҭ иҟамкәа, аӡә иаахәыҵаҟьан методикак ҭижьт ҳәа, уи арҽхәара мамоу, апрактика дахарҵабыргааит. Ашәԥҳа иаԥылҵеит Нели Кәыҷыр-иԥҳа ианылҵеит, ишьақәлыргылеит астандартгьы, апрограммагьы, арҵага шәҟәқәагьы алагарҭатә классқәа рҿы аԥхьара ирызкны. Убырҭ ирашьашәала аметодика ҟалҵеит. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Зегь реиҳа ибзианы Алионагьы, Ажьиԥҳагьы, Ашәбагьы иҟарҵо убриоуп, авуз азыҳәан ишьақәдыргыло арҵага шәҟәы, аметодика арҵага шәҟәы ала иазыҟарҵо убырҭ роуп изыршо алагарҭатә классқәа рҿы аԥсуа бызшәа ма аԥхьара ииашаны рызнагара. Избан акәзар, урҭ еиҿыбааны иҟаҵатәуп, ара ҳара акы раҳҳәо астудентцәа уа иахьнеиуа даҽакы рҳәо, ус иаҳзыҟаҵом. Сара соуп алагарҭатә классқәа ирызку, арҵага шәҟәы аҟны хԥа-ԥшьба жәлануп, аха сымацара соуп арҵага шәҟәы ҟазҵаз. Аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи класс. Сымацара соуп абарҭ ирышьашәало аметодика, поурочные разработки ҳәа зышьҭоу ҟазҵаз. Сымацара соуп ауниверситет аҟны астудентцәа рааӡара ҩ-вариантк аметодикақәа ҟазҵаз, абакалавр иазкуи аспециалитет иазкуи. Уара, нас, акы сшәазҵаауеит. Альдона лымацара аус зуа, сара сымацара аус зуа, Ашәԥҳа лымацара, ус иҟалом аԥсҭазаара аҟны. Ишәҭахызар, ҳаиҳабыра сшәыкәыхшоуп, зегьы ыҟам араҟа. Ҳаргь цхыраарак ҳашәҭ. Абызшәеи аԥсадгьыли ажьи анапхыци реиԥш еиларсуп. Ари еиҟәыҭхашьа змам усуп. Аԥсуаа абыргцәа ирҳәаз абра исзану шәасҳәарц сҭахуп. Иакәым ак ҟазҵо сазыҳәа, шаҟа иӷәӷәазеи аԥсуа бызшәа, убри ала ишәасҳәар исҭаху. Иакәым ак ҟазҵоз, уанаџьалбеит, уаԥсыуаӡами ҳәа ирыҳәон. Уи ажәа аԥсуара ихыхра аҟынӡа, абри ажәа дҿанаҳәон убри ауаҩԥс. Агьыс абыргцәа дуқәа срыдтәалахьеит, шықәс 30 раҟара срыцын, иакәым ак ҟазҵоз аԥсуа шаҟа ибеиоузеи ҳара ҳмилаҭ абызшәа. Иахьа хәыҷык абри пату ақәымҵакәа абра ажәлар шәықәгылара сгәы снархьуеит. Амна ақалақь аҿы сахьныҟәо аҿарацәа аԥсуаа рхәыҷқәа атәым бызшәала иахьеицәажәо убригь сгәы снархьуеит. Иакәым ҟазҵоз ауаҩԥсы, ус иарҳәон арҭ ҳбыргцәа дуқәа. Ҳаизыԥшып, дад, аҽгылагьы аӡә дазыԥшхьеит рҳәон. Аҽгыла ҳәа зҿыз аҽыҩ акәын, иалымшакәа ианааргылалак еиҭа издәықәлозар ҳәа ус рҳәон. Еиҭа дырҩегьых ирҳәақәоз, са сызлатәахьоу, иакәым ҟазҵаз зныкгьы, ҩынтәгьы, хынтәгьы ус иарҳәон. Дад, уара уқәҳаршәит, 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 аха уаҳа қәыршәырҭа амаӡам, абас рҳәон. Изхысҳәа, абри, абарҭқәа реиԥш иҟоу ажәа ҵаулақәа, ажәа ҳаракқәа ҳара ҳмилаҭ рҿада џьаргьы иҟаӡам. Иахьа ҳаналагоз ишәгәалашәоит, акомиссиа алаҳхит, араҟа амаӡаныҟәгаҩцәа итәаз зегьы ажәахәқәагьы еизыргон, ирмоузгьы ушьҭан иацырҵон, ажәалагалақәа зегьы анырҵон. Абри анаҩсан абарҭ ажәалагалақәеи ажәахәқәеи зегьы еизганы, акомиссиа иалахәуп ҳәа зыӡбахә шәаҳҳәоз зегьы еизаны, аус адуланы, абри иахьа иҳадаҳкыларц иаҳҭахыз абызшәазы иаку аконцепциа иагәылаҵаны ҳаиҳабыра рахь иҳашьҭраны ҳгәы иҭоуп, мчыбжьык иахымгакәа, иҵегь заа иҟаҳҵаргьы еиҳагьы еиӷьхоит. Аха ҳара ирхианы иҳамоуп аконцепциа апроект, шьаҭас иагәылаҳҵо, абри шәаҳар ишәыдышәкылар ҳҭахуп. Азин сышәцаԥхьап. Аконцепциа ахықәки аҳасабтәқәеи иааркьаҿӡаны. Аконцепциа ахықәкы: аԥсуа бызшәа хьысҳамхарц, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасабала афункциақәа цәымӡырц, иара арҿиареи аларҵәареи рзы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Аконцепциа иӡбатәны иқәнаргыло анагӡаразы иаҭахны иҟоу: Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент, Аԥсны аиҳабыра, Жәлар реизара иалахәу, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа еицҿакны аԥсуа бызшәа ахархәара аус рахаҵгылара, абызшәа аҳра ахьауаз иахьынџьара, аетнокультура азҵаарақәа рыӡбараҿы, амилаҭ ахьықәынхо ирыԥсадгьылу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Аҭҵаарадырра, арҵара, акультура знапы алаку аусбарҭақәа, амассадырраҭара знапы иану, акоммерциа иаҿугьы иаҿымгьы аиҿкаарақәа зегьы абызшәа еиқәырхаразы, арҿиаразы, ахархәара арҭбааразы русеицура, русхкқәа реимадара. Аԥсуа бызшәа иеиҵагылоу аҿар асоциалтә ԥсҭазаара активла ралархәра, ралагалара, иамыруганы аҟаҵара, рхатәы бызшәа қәнагала ицқьаны аҵара рҭаххаразы аҭагылазаашьақәа реиқәыршәара. Иаку акоординациатә центр аԥҵара, арҵареи, аҭҵаареи, акультуреи, амассатә дырраҭареи ирызҟазоу алархәны, аконцепциа ахырхарҭа хадақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу азгәаҭаны рымҩаԥгашьа ахылаԥшразы. Аԥсуа бызшәа афункциақәа рырҭбаара, арадиотелекоммуникациатә ҳақәа рхархәара анаҩсан, егьырҭ аинформациатә хархәагақәагьы назлоу рыла. Абызшәа арҵара иазырхоу арҵара массив ҭҵаарадырра методикала аус адулара, иахьатәи аамҭа ианаало иақәшәо арҵага методикатә массив ҿыц аԥҵара аԥсуа бызшәазы, шьҭа зыда ԥсыхәа аҟам, зыда арҵара процесс хьысҳау аинформациатә хархәагақәа релементқәа хымԥада ишахәҭоу иалагаланы. Аинформациатә хархәагақәа зҿлымҳара ҷыдала реихаҳара. Аԥыжәара зыҭатәу ахырхарҭақәа аԥсуа бызшәа еиқәырхаразы, арҿиаразы, инарҭбааны ахархәаразы, аларҵәаразы. Аҭҵаарадырра асфераҿы. Аҭҵаара знапы алаку акадрқәа рыдгылара, рыцхраара, аҭҵаара амҩаԥгаразы аҭагылазаашьақәа реиӷьтәра, финансла реиқәыршәара, реиҵамырхара, аҭҵаареи арҵареи ирызку аматериалқәа рҭыжьра аиҵхараҿы финансла ацхыраара. Аҭҵаара-арҵара цикл иаҵанакуа апроектқәа финансла рыдгылара аԥсуа бызшәа аҭҵаареи аиқәырхареи ахархәареи аларҵәареи аус аҿы. Ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа аҟазшьа аҭҵаара хықәкыс измоу аҭҵаарадырратә експедициақәа рымҩаԥгара иазку апроектқәа Аԥсны иахьаҵанакуа, иара убас мрагылара ааигәатәылақәа ирыланхо аԥсуаа ретноспецифика, ракультурациа аспектқәа рыҭҵаара иазку апроектқәа финансла реиқәыршәара. Еиуеиԥшым ажәарқәеи арцәажәагақәеи раԥҵара аԥсшәа здыруа, изҵарц зҭаху, аха иззымдыруа рзы уҳәа убас иҵегьгьы. Арҵара асфераҿы. Ҵакылеи формалеи иеихылҿиаауа ахәҭақәа рыла ишьақәгылоу иаку аԥсуа бызшәа аметодикатә система аԥҵара ҳаракырала, ҩаӡарала еиуеиԥшым арҵара усбарҭақәа рзы. Ахархәара змоу аметодикатә материал аиҭахәаԥшра, амониторинг, аиӷьтәра, зегь раԥхьа иргыланы атеориа ахәҭа армариара иззырхо қәрала иеиҟарам аҵаҩцәа ргәыԥқәа еиӷьны агәынкылара рылшаразы. Апрактика ҟазшьа змоу арҵага материал аиҭахәаԥшра, иахьаҭаху арҿыцра, аԥсахра, иахьаҭаху адаптациа зура, атеориа иаҵанакуа аматериал агәынкылара рмарианы методика ҿыцла аиқәыршәара. Зыԥсадгьыл ахь игьежьыз, игьежьраны иҟоу арепатриантцәа рзы, мрагылара ааигәатәи аԥсуа диаспорақәа рзы, иара убас аԥсшәа здырырц зҭаху рзы аԥсуа бызшәа арҵаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Аԥсуа бызшәа арҵара знапы алаку арҵаҩцәа ркадрқәа разыҟаҵашьа асистема аиӷьтәра. Арҵара усҳәарҭақәа русзуҩцәа, арҵаҩцәа аусура ргәазыҳәо иҟаларазы аҭагылазаашьақәа реиӷьтәра. Аԥсуа бызшәа аларҵәаразы апропаганда аус арҭбаара, аҿаргьы иахьынӡазалшо абри апроцесс ралархәра, убас иҵегьгьы. Амасса информациатә хархәагақәа рсфераҿы. Абызшәа иазку, аҭҵаарадырра иазку аԥсышәала ателерадиодырраҭарақәа ррубрикақәа рырҭбаара. Аԥсуа культуреи аҟазареи ааӡареи ирызку аԥсышәала атематикатә дырраҭарақәа реизырҳара уҳәа убас иҵегьгьы. Аинформациатә хархәагақәа рсфераҿы. Аинформациатә технологиатә ҭҵаара усхкқәа реиҵхара, рырманшәалара. Атехнологиа ҿыцқәа рҵара апроцесс ралагалара. Аԥсышәала еиуеиԥшым арҵара, аҭҵаара, аимадара апроцессқәа ирызку асаитқәа раԥҵара, интернет аҳа ралагалара уҳәа убас иҵегьгьы. Аконцепциа анагӡашьа амҩақәа. Аконцепциа иаҵанакуа аԥсуа бызшәа аиқәырхара, арҿиара, ахархәара аусхкқәа рынагӡаразы иаҭахны иҟоуп акомплекс планқәа, ихадароу аусмҩаԥгатәқәа рбаза реиқәыршәара, ианымҩаԥгахо, ианынагӡахо арыцхәқәа етап-етапла еихшаны иарбаны, анагӡареи финансла аиқәыршәареи зуалу азгәаҭаны. Ҳазҭагылоу аамҭазы иумбар залшом Аԥсны аԥсуа бызшәа иазкны аполитика амҩаԥгара даараӡа ишхьысҳау, уи иаанагогьы акоуп, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасабала аԥсуа бызшәа афункциа ацәыӡра иаҿуп, идыруп ари иалҵшәахо рҽеишьа змам аҭагылазаашьақәагьы. Ҳабжьажәагақәа. Акырӡа зҵазкуа усхкны иҳаԥхьаӡоит аԥсшәа еиқәырхаразы абызшәа аполитиказы аҳәынҭқарратә махәҭа архынҳәра, аринахыс иахьӡзаалакгьы хықәкы хадас измоу, иахьа аԥсшәа ахархәараҿы иҟоу апроблемақәа системала рыӡбара, иӡбатәу алыԥшааны, апроектқәа еидкыланы, изыӡбо, ианыӡбахо, ишыӡбахаша, финансла аиқәыршәара уҳәа комплексла абарҭ еимадоу азҵаарақәа ҳәынҭқарратә знеишьала напхгара рызҭалаша. Уи амахәҭа аҩнуҵҟа иара иацхыраагӡаны акоординациатә центр аԥҵара. Аҩбатәи, ахырхарҭақәа зегьы азгәаҭаны азҵаарақәа рыӡбаразы, рыӡбашьа амҩақәа рылхразы иаарласӡаны еиуеиԥшым аусура акомиссиақәа раԥҵара. Ахԥатәи, аҳәынҭқарра абызшәа ус ҷыдала иахылаԥшны финансла ацхыраара аиҵхара. Абраҟа ҷыдала изгәаҭатәны иҳаԥхьаӡоит абри. Еиларҩашьалатәым аԥсуа бызшәа арҵареи аҭҵаареи аиҵхареи знапы алаку аусбарҭақәа русзуҩцәа уалны аҳәынҭқарра ирзыԥнаҵәаз аусхкқәа рынагӡареи аԥсуа бызшәа аиқәырхареи иазку апроект ҷыдақәа рынагӡареи. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа ируалу анагӡаразы ирзоужьуп ауалафахәы, иахьа аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы зда ԥсыхәа ыҟам, еиуеиԥшым апроект ҷыдақәа еиқәыршәаны рынагӡара иаҭахуп, уи аӡбара зылшо лымкаала, ресурсла, финансла реиқәыршәара. Абри апроект иацҵаны иҳашьҭуеит дасу шәара иҳашәҭо апроектқәагьы, ҳара иҳамоу апроектгьы. Ҳара иҳамоу апроект Аԥсны аҳәынҭқарратә университет алингвистика информациатә хархәагақәеи рцентр аиҿкаашьеи аусура аплани апроектқәеи 21 шықәса инадыркны 23 шықәса рҟынӡа макьаназы. Зеиԥшла Анцәа иҳациҳәаны ҳус наҳагӡо ҳҟалар, 10 шықәса рыҩнуҵҟа иҟаҳҵашагьы аплан рхианы иҳамоуп. Аҩбатәи абызшәа асфера знапы алаку егьырҭ аиҿкаарақәеи афондқәеи русура апланқәеи апроектқәеи. Ахԥатәигьы аҭҵаареи арҵареи знапы алаку аусбарҭақәа ражәалагалақәа, урҭ рыхәҭак иахьа ажәахәқәа ҟазҵоз иҳарҳәеит, еизаагоит, аус рыдаауалоуп.